Now, to Buddhist, I am going to explain the eight verses. You see, this teaching, see, actually, the teaching about altruism, and with that, teaching for tolerance, forgiveness, these things common. Except the philosophical background, there is differences, as I mentioned earlier. So now, ངས་ལ་ནི་ནམ་རྒྱུན་ད་ཆོས་འབྲེལ་ཁོ་རང་ད་10་དང་ཕྱེད་ཀ། 11་དང་ཕྱེད་ཀ་ཙམ་ཡ་མ་རེད་པས། ལགས་རེད། རེད་པ། 11་དང་ཕྱེད་ཀ་ཡོད་ཚེ། དུས་ཚོད་ཤབ་འདུག་ཟེར། ད་ནམ་རྒྱུན་ཆོས་འབྲེལ་བྱེད་ཡ་དེ་ཨེ་ནི་གང་ལྟར་ཅིག་སེམས་འདུལ་ཡ་ཅིག་སྐད་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། རེད་པ། ཅིག་ཤེས་ཡོན་གྱི་སྐད་ཆ་གཅིག་པོ་མ་རེད། སེམས་འདུལ་ཡ་གི་སྐད་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་ནི་མགོ་དེ་ཨེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་བྱེད་ཡ་དེ་ནམ་རྒྱུན་ད་ཕྱག་སྲོལ་ཡོད་རེད། དེ་ཡང་ཨེ་ནི་ད་སངས་རྒྱས་པ་རང་གི་ད་ཆོས་ལུགས་ངས་དེ་གི་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ལྟ་གྲུབ་དང་འབྲེལ་ནས་བཤད་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་ནི་ལམ་ལོག་པ་ལས་ཁྱད་པར་དུ་བྱེད་ཕྱིར་སྐྱབས་འགྲོ། ལམ་དམན་པ་ལས་ཁྱད་པར་དུ་བྱེད་ཕྱིར་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ནས་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ད་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་བཏོན་བསྡད་ཡག་གི་སངས་རྒྱས་ཆོས་ཚོགས་མ། འོ་ད་འདི་ང་ཚོ་མཉམ་དུ་ལ་ཡང་ཚར་གསུམ་ལབ་ཡག་ཡིན་ད། ད་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ད་གི་ཚིག་རྐང་པ་གཉིས་པོ་དེ་གིས་སྐྱབས་འགྲོ་བཤད་པ་རེད། སྐྱབས་འགྲོ་བཤད་ཡོང་དུས་ད་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཀྱི་ལྟ་གྲུབ་འགྲོ་སྟངས་དེ་མི་འདྲ་ཡོད་བསྡད་པ་ད་དེ་ནས་ཐོན་ཡོང་གི་འདུག་ག། ནམ་རྒྱུན་དཔེར་ན་ང་རང་ཚོས་ཨ་ནི་སྟོན་པ་བླ་མེད། སྟོན་པ་བླ་མེད་སངས་རྒྱས་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱོབ་པ་བླ་མེད་དམ་ཆོས་རིན་པོ་ཆེ། འདྲེན་པ་བླ་མེད་དགེ་འདུན་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ནས་ཟེར་གྱི་འདུག་ཨང་། ད་འདི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་དེ་བྱེད་ལས་རོ་ག་རེ་ལབ་ན། ང་ཚོ་འཇིག་རྟེན་ལ་བདེ་སྐྱིད་སྤྲོད་མཁན་སྐད་ཆ་མ་རེད། སྡུག་བསྔལ་སེལ་ཡ་དང་བདེ་སྐྱིད་སྤྲད་མཁན་སྐད་ཆ་མ་རེད། སྡུག་བསྔལ་རྒྱུ་འབྲས་དང་བདེ་བ་རྒྱུ་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་ཉམས་མྱོང་གི་ཐོག་ནས་མར་སྟོན་མཁན་ཞིག་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་སྟོན་པ་བླ་མེད་སངས་རྒྱས་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ལབ་པ་རེད། ད་ངོ་ཐོག་གི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་ཡག་དེ་ག་རེ་བྱེད་དགོས་ཟེར་ན། ཆོས་ཀྱིས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ཆོས་དཀོན་མཆོག་གིས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སྐྱོབ་པ་བླ་མེད་དམ་ཆོས་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ནས། དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ད་སྡུག་བསྔལ་ལམ་འཇིགས་པ་ལས་སྐྱོབ་པར་བྱེད་མཁན་དེ་ཆོས་དཀོན་མཆོག་རེད། ཆོས་དཀོན་མཆོག་ཟེར་ཡག་དེ་རང་གི་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་ནས་རང་གི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་པ་ཞིག་དགོས་རེད། ད་འདི་གིས་ཨེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་ལས་དངོས་སུ་སྐྱོབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སྐྱོབ་པ་བླ་མེད་དམ་ཆོས་རིན་པོ་ཆེ། དམ་ཆོས་ཟེར་དེ་ཡ་དེ་ད་ལུང་གི་དམ་ཆོས་དང་རྟོགས་པའི་དམ་ཆོས་ཟེར་ཆོག་གི་རེད། ད་ལུང་རྟོགས་ཀྱི་ད་དམ་ཆོས། དམ་ཆོས་སམ་ལུང་རྟོགས་ཀྱི་ནི་བསྟན་པ་གཉིས་བྱས། ད་ལུང་གི་བསྟན་པ་ཟེར་ལབ་དུས་སྡེ་སྣོད་གསུམ་རེད། གང་ལྟར་བོད་ཀྱི་སྐྱོབ་པ་པོ་ཆོས་དཀོན་མཆོག་སྐྱོབ་པ་པོ་དེ་ག་འདྲས་བྱས་ནས་ད་སྒྲུབ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་མེད། སྒྲུབ་ཐུབ་ཡག་ཡོད་མེད། ད་འདི་གི་ནི་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་དང་ཨེ་ནི་འོ་ད་ཅིག་བློ་སྦྱང་སྟངས་དེ་ཡི་དེ་སྟོན་ཡོང་མཁན་དེ་ལུང་གི་ཆོས་ལབ་པ་རེད། ད་དེའི་ནི་ལག་ལེན་སློབ་སྦྱོང་བྱས་ཨེ་ནི་ཉམས་མྱོང་སྐྱེ་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་ནི་རྟོགས་པའི་བསྟན་པ་ཟེར་ཡག་གི་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་དེ་བཤད་པ་རེད། ད་དེ་རྟོགས་པའི་བསྟན་པ་རེད། ད་རྟོགས་པའི་བསྟན་པའི་ནང་ནས་རིམ་པས་རིམ་པས་ཀྱིས་ཨེ་ནི་བདེན་པ་ད་གང་དག་པའི་སྤང་བྱ་གང་ཡང་རུང་བ་ཅིག་ད་གཉེན་པོ་སྐྱེས་པའི་སྟོབས་ཀྱིས་སླར་སྐྱེ་མི་རུང་དུ་བྱས་བཞག་པའི་གནས་སྐབས་དེ་ལ། དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་ཁྱད་པར་དང་ལྡན་བསྡད་པའི་ང་རང་ཚོའི་སེམས་འདི་ཨེ་ནི། སེམས་འདིའི་སྟེང་ལ་བྲལ་བའི་ཁྱད་པར་དུ་ཚང་ཡོང་དུས་དེ་འདྲས་ཀྱི་བྲལ་བའི་ཁྱད་པར་དེ་ལ་ཨེ་ནི་འགོག་པའི་བསྟན་པ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། འགོག་ཟེར་ཡ་དེ་ཨེ་ནི་གཉེན་པོ་ཞིག་སྐྱེས་ནས་ཨེ་ནི་བུ་གའི་གང་ལྟར་ཞིག་བུ་གའི་སྤང་བྱ་དེ་བཀག་པའི་སྒོ་ནས་ཨེ་ནི་སྤང་བྱ་དེ་སེལ་གྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་འགོག་ཟེར་ཡ་དེ་ཚིག་དེ་འདི་རེད་བ། ད་དེ་འདྲའི་གི་ད་ཁོ་གཏན་དུ་ད་ཕར་བཀག་ནས་གཏན་དུ་བཅོམ་ནས་ཨེ་ནི་ ག་སོགས་ལ་ཕ་གི་ཚད་ཐུབ་པ་ཟེར་ནས་མི་འདུག་པས། བདེན་པ་ཐུབ་པ་ཅིག་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་འགོག་པའི་བདེན་པ། ང་ཚོ་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་རེད་པ་ད། འོ་ད་མི་འདོད་པའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་གཏན་དུ་སྤངས་བཞག་ཅིག་ད་འདི་ག་འདྲས་ཡོང་གི་རེད་ལབ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ལམ་གྱི་བདེན་པ་ཟེར་ཡག་གི། སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྩ་བ་དེ། སེམས་ཅན་སུ་ཡིན་ནའི་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་རེད་པ། སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་བཞིན་དུ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད་པ། ག་རེ་བྱས་ནས་བྱུང་བ་རེད། མི་ཤེས་པའི་དབང་གིས་བྱུང་བ་རེད། སྡུག་བསྔལ་འདོར་འདོད་བློ་ཡོད་ཀྱང་། སྡུག་བསྔལ་ཉིད་ལ་མངོན་པར་རྒྱུག་བདེ་བ་འདོད་ཀྱང་གཏི་མུག་པས། རང་གི་བདེ་བ་དགྲ་ལྟར་འཇོམས་ཟེར་ད། འོ་དེ་སྤྱོད་འཇུག་ཏུ་གསུངས་ཡ་དེ་རེད། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་ལུགས་ལ་ཨ་ནི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དེ་མི་ཤེས་པས་བྱས་པ་རེད། མ་རིག་པས་བྱས་པ་རེད་གསུངས་འདུག་བ། བྱས་ཙང་ཀ་མ་རིག་པ་དེ་སེལ་ནས་ཨ་ནི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དེ་ད་སེལ་ཡ་རེད་མ་གཏོགས། མ་རིག་པ་བཀག་ནས་ཨ་ནི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་སེལ་ཡ་མ་གཏོགས། དེ་ལས་གཞན་དུ། ཐུབ་རྣམས་སྡིག་པ་ཆུ་ཡིས་མི་འཁྲུ་ཞིང་། འགྲོ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཕྱག་གིས་མི་སེལ་ལ། ཉིད་ཀྱི་རྟོགས་པ་གཞན་ལ་སྤོ་མིན་ཏེ། ཆོས་ཉིད་བདེན་པ་བསྟན་པས་གྲོལ་བར་འགྱུར་ཟེར་གསུངས་བཞག་དེ་རེད་དོ། ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་འདྲའི་གི་ད་མི་ཤེས་པའི་ད་རྨོངས་པ་ད་དེ་ལ་རིམ་པ་མང་པོ་ཤར་ཡོད་རེད། འོ་ད་འདི་སེལ་ཡ་དེ་ཡིན་ལུགས་ཤེས་པའི་ཆོས་ཉིད་ད་ཇི་ལྟ་ཇི་སྙེད་ཀྱི་པའི་ཡིན་ལུགས་ཤེས་པའི་སྒོ་ནས་དེ་འདྲའི་གི་ད་ཤེས་པའི་ཨེ་ནི་རྣམ་དཔྱོད་ཀྱི་ཨེ་ནི་རིམ་པས་ཀྱི་མི་ཤེས་པའི་གཉེན་པོ་བྱས་ནས་མི་ཤེས་པ་སྤངས་པའི་གནས་སྐབས་ལ་ཨེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ད་བྲལ་བའི་ཨེ་ནི་འགོག་པ་ཐོབ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། འོ་ད་དེ་དངོས་སུ་བོད་ཀྱི་ཐོབ་པར་བྱེད་མཁན་དེ་ལ་ལམ་བདེན་བྱས་ནས། དེ་ལྟ་བུའི་འགོག་པའི་བདེན་པ་དང་ལམ་གྱི་བདེན་པ་དེ་ཆོས་དཀོན་མཆོག་ཟེར་ནས་སྐྱབས་ངོ་མ་དེ་ད་དེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ནས་འདྲེན་པ་བླ་མེད་དགེ་འདུན་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ནས་ཨེ་ནི་དགེ་འདུན་དེ་ལྟ་བུའི་ད་ལུས་ལ་གྲྭ་ཆས་གོན་པ་ཙམ་ཟེར་གོ་མ་རེད། ད་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་ད་མི་དེ་དགེ་འདུན་ཕ་གི་དགེ་འདུན་ཕ་གི་ཟེར་ང་ཚོ་ཟེར་གི་རེད་པ། ད་ངོ་ཐོག་རེད་དེ་ཨེ་ནི་དེ་འདྲ་འདྲ་བོའི་འགོག་ལམ་གྱི་རྟོགས་པའི་ཡོན་ཏན་རྒྱུད་ལ་ཡོད་བསྡད་པ། ད་ངས་ལ་འགོག་པའི་བདེན་པ་དངོས་སུ་འདྲེན་མཁན་གྱི་ལམ་གྱི་བདེན་པ་སྐྱེས་པའི་སྐད་ཅིག་དེ་ཉིད་ལ་རང་རྒྱུད་ལྡན་གྱི་གང་ཟག་དེ་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་རེད་པ་རེད། ཅེས་གསུངས། དེ་ང་ཚོ་མིག་དཔེ་ལྟ་ས་རེད་པ། ང་ཚོ་རོགས་པ་རེད་པ། ད་དེ་གི་འདུག་ཟེར་ང་ཚོ་འདྲེན་ཡོང་གི་ཡོད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་འདྲེན་པ་བླ་མེད་དགེ་འདུན་རིན་པོ་ཆེ། ང་ཚོ་སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ཟེར་དེ་འདྲ་ཞིག་འདུག་པ། ཤེས་སོང་། འོ་དེ་སྐྱབས་འགྲོ་བྱེད། So we will now begin the actual teaching itself. And since the teaching is not given just simply for the sake of accumulating knowledge, one of the primary purpose of giving a teaching is to bring about a transformation of our own mind. So therefore, it's a custom in the Tibetan tradition to precede the formal giving of teaching by taking refuge in the three jewels and reaffirming one's cultivation of bodhicitta, the altruistic intention to attain Buddhahood for the benefit of all beings. So we will do that by repeating together three times the stanza that presents the taking the refuge in the three jewels and also generating the awakening mind. So the first two lines of that stanza, you know, relates to taking refuge in the three jewels. These are the refuge, taking refuge in the Buddha, the enlightened one, the Dharma, his teaching, and Sangha, the spiritual community. And for the Tibetans, we are all familiar with quite a well-known verse that we often use for saying grace before we eat, when we offer the meal. And that the stanza reads, to the Buddha, who is the unsurpassed teacher, to the Dharma, that is the unsurpassed refuge, and to the Sangha, that is the unsurpassed guide, I offer, I make this offering. So these four lines actually capture, the first three lines actually capture what it means to take refuge in the three jewels, and also a good understanding of the meaning of the three jewels really presents the uniqueness of the Buddhist path and the Buddha's teaching. For example, when we talk about the Buddha as being the unsurpassed teacher, you know, he is the one who has shown the path, and we are not relating to the Buddha as some kind of creator, some kind of all-powerful, you know, being that has our entire destiny in his hand, but rather someone who has gained the enlightenment and who is showing the path that, you know, from which he has himself traveled. So therefore, Buddha is really seen as a teacher. And so the true refuge is not the Buddha himself, but actually the Dharma that has been revealed. And therefore, the second line we say, you know, I offer to the unsurpassed Dharma, sorry, I offer to the Dharma, which is the unsurpassed refuge, which is the true refuge. And when we talk about Dharma, here we're talking about, you know, not just the scriptures, teachings that the Buddha has revealed, which are part of it, but more importantly, the realizations that arises from implementing those teachings that the Buddha has given. So the Dharma contains both the scriptural component as well as internal realizations that you gain as a result. So therefore, in the Buddhist tradition, we speak of the Dharma as constituted by the three baskets, the teachings on morality, on scriptural collections, as well as on wisdom. And associated with them or correlated to them are the actual experiences of them, which are the actual practice of morality and cultivation of meditation and concentration, and then the wisdom, you know, rooted in these practices. And through cultivating these higher trainings of morality, wisdom, and concentration, we are then able to free ourselves and gain the real refuge that we are seeking. So therefore, the true refuge is what is referred to as the true cessation. The cessation that is attained as a result of, you know, integrating the Buddha's teaching and gaining realizations based on that, which then leads to a true cessation. And the true cessation refers to a state where you have been able to totally eliminate the root of suffering, the principle of which is ignorance, the fundamental ignorance. As Shantideva points out in his Guide to the Bodhisattva's Way of Life, he says that although all of us instinctively, you know, wish to avoid suffering, often we run after, chase after the causes and conditions that lead to suffering. And similarly, although we all wish happiness, often we unwittingly push away the conditions that lead to happiness. So why do we do this? All sentient beings instinctively wish to gain happiness, but we are, you know, we often do the opposite, and that indicates there is a fundamental disconnect between our aspirations and our action, and that points to a fundamental ignorance that is at the root of all of our sufferings. And it is by that kind of ignorance can only be eliminated if we are able to cultivate the wisdom that leads to our understanding of the true nature of reality, because ignorance is the opposite of wisdom. Ignorance is the distortion of reality, and that ignorance can only be eliminated by cultivating its opposite perspective, which is the true understanding of nature of reality. And through this cultivation, which then wisdom acts as a powerful antidote against this ignorance, and through that cultivation of wisdom, then ignorance is ultimately eliminated, where it leaves no possibility of it ever rising. And that is the true state of Dharma, that is the true cessation. And that cessation is brought about only by cultivating the true path, which is the wisdom that I've been talking about. So in brief, you know, out of the three jewels, it is the Dharma that is the true refuge. Buddha is the teacher, the Dharma is the true refuge, and that Dharma refuge can only be actualized by oneself cultivating it within oneself. And it's only through own personal internalization of that Dharma, then you can gain that refuge. And the third line says, you know, I make offering to the Sangha, which is the unsurpassed guide. And the Sangha refers not just to monastic members who are wearing robes, but more importantly, someone who actually embodies that realization and knowledge of the Dharma. And that then serves as a kind of an example, like a mentor, which you follow, whose example you follow. And through these, so on the basis of understanding the nature of the Buddha, Dharma, and Sangha, then you seek refuge in the three jewels. ཨོ་ཡ། ད་དེ་ནས་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས་ཟེར་ཡག་གི། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་ཟེར་ཡག་གི་རྐང་པ་གཉིས་པོ་དེ་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ཡག་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ཡག་དེ་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་རང་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ན་བསམ་པ་ཅིག་དང་རང་བདེ་བ་ཐོབ་ན་བསམ་པ་ཅིག་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ཡོད་རེད་པ། ད་དེ་འདྲའི་དེ་ཨ་ནི་ནམ་མཁའི་མཐས་གཏུགས་པའི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལོ་རྒྱུད་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཨ་ནི་སྡུག་བསྔལ་ལས་བྲལ་ཡག་ཅིག་དང་བདེ་བ་དང་ལྡན་ན་བསམ་པ་ཅིག་ད་བློ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཁོ་ད་སྐྱེ་ཡག་གི་རྒྱུ་མཚན་འདུག་ག་ང་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་རེད། བདེ་བ་འདོད་པ་རེད། ང་དམིགས་བསལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ བྲལ་ཡག་དང་བདེ་བ་ཐོབ་ཡག་གི་དམིགས་བསལ་ཐོབ་ཐང་ང་གི་མེད་པ། རང་ཉིད་ལ་ལྷན་སྐྱེས་ལ་རང་གི་ངང་གིས་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་དང་བདེ་བ་འདོད་པ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་དང་བདེ་བ་འདོད་པ་ཡོང་ཡག་ཟེར་མཁན་དེ་སྡུག་བསྔལ་འབྲལ་རུང་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པའི་བློ་ཡོང་ཡག་ཅིག་ད་ལྟ་རྒྱུད་བླ་མ་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་དེ་རིགས་ཡོད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གཅིག་འདི་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་དང་བདེ་བ་འདོད་པ་རང་གི་ངང་གིས་ཡོད་པ་འདི་གིས་སྡུག་བསྔལ་འབྲལ་རུང་ཡིན་པ་ཅིག་ཡིན་ཙང་བློ་དེ་འཁོར་དགོས་རེད་ཟེར་ཅིག་ང་ཚོ་འདི་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཟེར་ད་དེ་འདྲས་དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལོགས་ལ་གཅིག་པ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཇི་ཙམ་གྱིས་རང་གཅིག་པུ་བསམ་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཕུགས་རྒྱང་རིང་པོའི་ཆ་ནས་ཁེ་ཕན་ག་རེ་འདུག་ག་འདི་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ད་ཨ་ནི་སྤྱོད་འཇུག་ནས་འཇིག་རྟེན་སྡུག་བསྔལ་ཇི་སྙེད་པ། དེ་ཀུན་རང་བདེ་འདོད་ལས་བྱུང་། འཇིག་རྟེན་བདེ་བ་ཇི་སྙེད་པ། དེ་ཀུན་གཞན་བདེ་འདོད་ལས་བྱུང་། ཨ་ནི། འདིའི་གཞུག་གུ་དེ་ཚིགས་བཅད་གཅིག་འདི་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། བདག་བདེ་གཞན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་དག་ཡང་དག་བརྗེ་བར་མ་བྱས་ན། སངས་རྒྱས་ཉིད་དུ་མི་འགྲུབ་ཅིང་། འཁོར་བ་ན་ཡང་བདེ་བ་མེད་ཟེར་གསུངས་འདུག་ང་རང་ཚོ་འཛམ་བུ་གླིང་མཐོང་ཆོས་ད་གའི་སྒང་བསམ་བློ་བཏང་ནས། སོ་སོ་གཅིག་པོ་མ་གཏོགས་མི་སུ་ལ་ཡིན་ནའི་མགོ་སྐོར་གཏོང་ཡག་དང་མགོ་རྡུང་གཏོང་མཁན་ཅིག་མི་ཞིག་ཡིན་ན། མི་དེ་གྲོགས་པོ་རག་གི་མ་རེད། ཁོ་གྲོགས་མེད་གཅིག་པུ་ཞིག་བསྡད་རྒྱུ་རེད། གྲོགས་མེད་གཅིག་པུ་ཞིག་བསྡད་ཡོང་དུས་ཁོ་སེམས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། ཅིག་མ་སྐྱིད་པ་ཅིག་ཏན་ཏན་ཡོད་རེད། ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། བདག་བདེ་གཞན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་དག་ཕར་དགོས་པ་དེ་རྒྱུ་མཚན་བསམ་བཏང་ནས་དེ་རང་མཐའ་གཅིག་ཏུ་རང་གཅིག་པུ་བསམ་བསྡད་ཀྱི་བློ་དེ་ཤུགས་ཆུང་རུ་བཏང་། ཅིག་གཞན་བདེ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་དེ་ཤུགས་ཆེ་རུ་བཏང་ཡག་ཅིག་བྱུང་ན་དངོས་གནས་སོ་སོ་འཕྲལ་དུ་སྐྱིད་པ། ཕུགས་ལ་བདེ་བ། མཐར་ཐུག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཐུབ་ཡག་ཅིག་ཡོང་ཡག་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ལྟ་བ་དེ་ལྟ་བུའི་སྒོ་ནས་ཨ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་ད་རང་གཅིག་པུ་བསམ་བཏང་མ་ཡིན་པ། ནམ་མཁའི་མཐས་གཏུགས་པའི་སེམས་ཅན་མཐའ་དག་གི་ད་དོན་དག་ལ་བསམ་བཏང་ཡག་འོ་ད་དེ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་སེམས་ཅན་མཐའ་དག་གི་ད་རང་ཨེ་ནི་ཁམས་དང་མོས་པ་ཁྱོན་ནས་པའི་གྲངས་མེད་པ་ཅིག་གི་མི་འདྲ་བ་ཡོད་བསྡད་པ་ད་དེའི་དེ་ལ་ཡ་ཕན་ཐོགས་བྱེད་པ་ལ་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་ལ་ཡ་ཡོན་ཏན་བཤད་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་ནི་ཐུགས་ཀུན་སྤྱོད་པའི་ཆོ་འཕྲུལ། སྐུ་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ཆོ་འཕྲུལ། ཨེ་ནི། གསུང་རྗེས་བསྟན་གྱི་ཆོ་འཕྲུལ་ཟེར་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་རྣམ་པ་གསུམ་བཤད་པའི་ནང་གི་གདུལ་བྱ་ལ་དངོས་སུ་ཕན་ཐོགས་བྱེད་མཁན་དེ་གསུང་རྗེས་བསྟན་གྱི་ཆོ་འཕྲུལ་དེ་རེད་འདུག་ག་ཟེར་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། གཞན་ལ་ཡང་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་ཡག་དེ་ཡིན་ལུགས་ཀྱི་བླང་དོར་གནས་སྟོན་པའི་སྒོ་ནས་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་ཡག་རེད་མ་གཏོགས་གཞན་ད་གིན་ལུང་དྲངས་ཡག་དེ་རེད། ཨེ་ནི་གང་ལྟར་ཅིག་ང་ཚོ་སྡུག་བསྔལ་ཕྱག་གིས་སེལ་ཡག་དང་སྡིག་པ་ཆུས་འཁྲུ་ཡག་དང་ཨེ་ནི་རང་གི་རྟོགས་པ་གཞན་ལ་བརྗེ་ཡག་ཡོད་མ་རེད་ཅེས་གསུངས་འདུག་ག་ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ག་རེ་ཟེར་བ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་གསུང་རྗེས་བསྟན་གྱི་ཆོ་འཕྲུལ་གྱི་ཐོག་ནས་ཨེ་ནི་གཞན་དོན་སྒྲུབ་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་རང་གི་ནམ་མཁའི་མཐས་གཏུགས་པའི་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་ཡག་ཅིག་ཁ་ཡོད་ལག་ཡོད་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་མཁན་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ད་རང་ཉིད་སྤངས་རྟོགས་མཐར་ཕྱིན་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ཅིག་ད་ངེས་པར་དུ་དགོས་ཀྱི་འདུག་བསམ་པའི་རྒྱུ་མཚན་མཐོང་བའི་སྒོ་ནས་ཨེ་ནི་བདག་གིས་ཅིག་གཞན་ལ་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་ཡག་དང་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཅིག་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཡག་གང་སྒྲུབ་ཤེས་པ་དེ་ཡིན་ཏེ་ཨེ་ནི་མཐར་ཐུག་རྣམ་མཁྱེན་རྒྱལ་བའི་གོ་འཕང་ཐོབ་པའི་རྒྱུར་འགྱུར་བར་ཤོག་ཟེར་ལབ་པ་རེད། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར། འོ་ད་དེ་སེམས་བསྐྱེད་རེད། So the next two lines of that formula, refuge formula, really pertains to reaffirming and generating the altruistic awakening mind, aspiring to attain Buddhahood for the benefit of all beings. And it reads that, you know, through ཁྱེད་ཚོ་ཕྲུ་གུ་གཅིན་པ་བུ་ངན་ཡོད་ན་ཨ་འདི་གཅིག་ཕྱིན་སུ་ལ་ཁྱེད་རང་གཅིན་པ་བཏང་ཕྱིན་ན་ཡག་ད་ཤེས་སོང་། ཡང་རྐང་པ་ན་གི་ཡོད་ནི་ཏོག་ཙམ་ཅམ་ཅམ་བྱས་ན་ཡང་ཕན་ཡོང་གི་རེད་པ། So Holiness is suggesting to the children in front that then if they need to go to the bathroom, they should feel free. And also, if they want to stretch their legs. གཞུག་གུ། གཞུག་གུ་ང་ཚོ་ཆོས་ཐུན་ཚར་རེ་ཁ་ཐུག་ལ་དེ་བ་གཅིན་པ་བཏང་ཤག་ཟེར་ལབ་ན་ཡིན་ན་ཆོག་ཁྱོན་ཡོད་མ་རེད། His Holiness was saying that otherwise, you know, when we finish the session, there might be traces of accidents. So the next two lines reads that through the, you know, the power of engaging in activities such as generosity and so on, may I attain Buddhahood for the benefit of all beings. So these two lines relate to cultivation of bodhicitta, the altruistic awakening mind. And So when we talk about altruistic awakening mind, we're actually acknowledging a fundamental fact of all sentient beings, which is the natural instinctive disposition that we all seek to attain happiness, and we all instinctively wish to avoid suffering. And so here, when we generate altruistic awakening mind, we are recognizing that universality and, you know, cultivating the wish to seek happiness for the benefit of all beings, for all beings. Because when we think about it, you know, all of us know instinctively what we wish is happiness, but none of us have any exclusive special claim to that happiness ourselves, because at that level, we are all fundamentally equal. Just as I wish to be happy and do not wish to suffer, others too wish to be happy and do not wish to suffer. And, you know, on that point, there is nothing uniquely special about each of us as individuals. So what is required is to recognize that, and also more importantly, also to recognize that, you know, as much as we pursue the line and the logic of self-centeredness, in fact, it defeats the purpose. The aim may be to, you know, pursue our own happiness, but excessive self-focus tends to lead to the opposite direction. As Shantideva points out in the Bodhisattva's Way of Life, he says that whatever happiness there are in the world are in fact consequences of thoughts that cherish others' well-being, and whatever problems there are, sufferings there are in the world, are consequences of excessive self-focus and self-centeredness. And then he goes on to say that if a practitioner does not find a way to exchange oneself and others and cultivate altruistic intention for the sake of, for others, then let alone attainment of Buddhahood, even in this life, there will be no happiness. And he's, you know, this is a powerful statement that forget about, you know, ultimate attainment of Buddhahood. Even in this ordinary, conventional day-to-day life, you know, if you are not able to deal with excessive self-focus, it tends to lead to more suffering. So someone who may be exclusively, excessively self-centered and selfish, you know, even though may seem successful, but deep down, this person will feel alienated, alone, and lonely, you know, and there will be an element of kind of anxiety as well, because he feels alone, he feels not loved. And so you can see that even from a personal happiness point of view, excessive self-focus and self-centeredness generally undermines the very aim of that self-pursuit, that pursuit of self-interest. And this is a powerful observation that Shantideva has made. So what the practitioners of the bodhicitta is doing is to really recognize the disadvantages of excessive self-focus and appreciate the benefits of having cultivating thoughts that cherish others' well-being as well, and then base that on the fundamental recognition that all of us are equal in wanting to be happy and wishing to overcome suffering. And therefore, you then cultivate the aspiration to bring about the welfare of other sentient beings. And a further step that is required for the Buddhist practitioner is then to aspire for the attainment of Buddhahood that enables us, that equips us to be able to then bring about in actual implementation what that aspiration is all about, which is to help other sentient beings. And when we talk about the qualities of the Buddha, one can speak about the powerful and mysterious qualities of the Buddha's body, speech, and mind. But out of these three, the most important quality of the Buddha when it comes to bringing about others' welfare and helping other sentient beings is the Buddha's speech. And there is a statement in the sutra where the Buddha says that the Buddha does not help sentient beings by washing away their sins, nor can he transplant his own realization inside the heart of others. It is by only showing the truth that he has seen that he will be able to help other sentient beings. So it is by showing, revealing the path that one has attained. And since when we talk about all sentient beings, we are talking about infinite number of sentient beings with so many very varied mental dispositions. To be able to assist By teaching to this, you know, wide range of dispositions, one needs to also have the ability to recognize what those dispositions are. And for that, one then aspires to attain the Buddhahood for the benefit of all beings. And making that statement that I wish to attain Buddhahood for the benefit of all beings and to reaffirm that aspiration is to generate bodhicitta. So this is the second part of the practice. ཨོ་ཡ། ད་བྱས་ན། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་མཉམ་དུ་ལབ་ཤོག་ཨ། So we'll repeat this together. སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ། སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། ད་ཚིགས་བཅད་འདི་གིས་སྐྱབས་འགྲོ་ལ་ཡ། དཔེར་ན་འདི་ལབ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ཉན་ཐོས་ཀྱི་སྐྱབས་འགྲོ། རང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐྱབས་འགྲོ། ཨ་ནི་ད་ཐེག་ཆེན་ཟེར་ནའི་འགྲིག་གི། ཨ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་ནས་ལབ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ད་སྐབས་འདིར་ཨ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཨ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་པས་ཨ་ནི་ག་ཚོད་རེད་བོད་སྐད། ད་ག་ཚོད་དེ་ཡིན་པ་དེ་ད་ག་ས་ཆུ་དེ་བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ཡ་དེ། སྐབས་འདིར་བྱང་ཆུབ་དེ་བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོ་ལ་བསམ་བཏང་། བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོ་ལ་བསམ་བཏང་དུས། ཉན་ཐོས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ། རང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ། ཐེག་ཆེན་བྱང་ཆུབ་སུ་ཡོད་པའི་ནང་ནས་བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོ་ཐེག་ཆེན་གྱི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པའི་ཆེད་དུ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་གི་ཡིན་ཟེར་ཙ་ནས། དམིགས་པའི་དམིགས་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་བླ་མེད་རྫོགས་བྱང་ཐོབ་ཡག་གི་ཆེད་དུ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་དུས་ཙ་ནས། ཨེ་ནི། སྐྱབས་སུ་འགྲོ་སའི་ཆོས་དཀོན་མཆོག་དེ་ཤེས་སྒྲིབ་ཀྱི་གཉེན་པོ་བྱེད་ཐུབ་མཁན་གྱི་ཆོས་དཀོན་མཆོག་ལ་བསམ་བློ་གཏང་གི་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས། ག་སོགས་རེད་བོད་སྐད། ཅིག་ཟེར་ནས་བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ཡག་གི་ཚིག་འདི་གི་ནུས་པས་ཐེག་ཆེན་གྱི་སྐྱབས་འགྲོ་དེ་བཤད། ད་འདིའི་གཤམ་དེ། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། ཁ་ཤས་དཔེ་ཅིག་ཚིག་འདི་ཡོང་གི་འདུག་བ། ད་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས་ལབ་པ་ཡིན་ན། བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་གཉིས་ཡོད་པའི་ནང་ནས་ཨེ་ནི་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་རྐྱང་རྐྱང་གོ་ཡོང་གི་འདུག་བ། དེ་བྱས་ན་ཏོག་རྒྱ་ཆུང་རུ་ཕྱིན་པ་རེད། ལམ་ཚང་མ་ལོག་དང་སྒྲིབ་པ་སྤོང་ཡག་གི་ཨེ་ནི་གཉེན་པོའི་ཕྱོགས་དེ་ཚང་མ་ལོག་ཐབས་ཤེས་ཟུང་འབྲེལ་བྱས་ནས་འགྲོ་གི་རེད་མ་གཏོགས། ཐབས་རྐྱང་རྐྱང་གིས་ཅིག་སྤོང་བའི་གཉེན་པོ་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་མི་འདུག་ག། དཔེར་ན་ངེས་འབྱུང་གི་བསམ་པ་དང་ཅིག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱིས་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པའི་གཉེན་པོ་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་མི་འདུག་ག། ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པའི་གཉེན་པོ་ཡོང་ཡག་དེ་ཤེས་རབ་ཅིག་དགོས་རེད་མ་གཏོགས། ཤེས་རབ་ཅིག་གིས་མ་གཏོགས་ཐབས་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་གཉེན་པོ་དེ་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་མི་འདུག་ག། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། སྐབས་འདིར་ཨེ་ནི། སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་སངས་རྒྱས་ཟེར་ཡག་གི་སངས་ཟེར་ཡག་དེ་སྤངས་པའི་ཡོན་ཏན། རྒྱས་ཟེར་ཡག་དེ་རྟོགས་པའི་ཡོན་ཏན། ས་དེ་འདྲའི་གི་སངས་ཟེར་ཡག་གི་སྤངས་པའི་ཡོན་ཏན་དེ་ཡོང་ཡག་དེ་ཨེ་ནི་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡོང་ཡག་མ་གཏོགས་རང་ཐབས་ཀྱི་ཕྱོགས་ནས་ཡོང་ཐུབ་ཡག་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕྱོགས་དེ་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་སྒྲུབ་ཡག་གི་ཨེ་ནི་རྒྱུ་ཚོགས་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕྱོགས་དེ་ལ་ཨེ་ནི་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སྐབས་འདིར་ཨེ་ནི་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་དེ་བསྡུས་པའི་དབང་དུ་བྱས་ནས་ཨེ་ནི་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས་ལབ་ན་ཨེ་ནི་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་ཟེར་ཡག་གི་སོགས་སྒྲའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། ཚུལ་ཁྲིམས། བཟོད་པ། བརྩོན་འགྲུས། བསམ་གཏན། ཤེས་རབ་དང་བཅས་པ་ཅིག་ཚང་བ་ཅིག། དེ་བྱས་ན་ཨེ་ནི་ཕྱིན་དྲུག་གི་ད་ཉམས་ལེན་ནང་ལ་ཐབས་ཤེས་གཉིས་ཀ་ལ་ཚང་གི་འདུག་བ། ད་འོ་ན་ད་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་ཚོགས་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཨེ་ནི་ཤེས་རབ་ཟབ་མོ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ཨེ་ནི་ཤེས་རབ་ཀྱི་ད་དམིགས་པ་ཟབ་མོ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་སྐོར་ལ་ཚིག་ནང་གི་གསལ་གྱི་མི་འདུག་ཟེར་ལབ་ན་ད་དེ་བསམ་བཏང་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་ཡག་གི་སངས་རྒྱས་ཟེར་ཡག་གི་སྤངས་རྟོགས་གཉིས་པོ་དེ་འགྲེལ་བཤད་ག་རེ་རྒྱབ་དགོས་བྱུང་ན་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བའི་སྒང་ལ་བསྟན་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་ བཤད་ཐུབ་ཡ་ཡོད་མ་རེད། དཔེར་ན་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་དེ་ད་ཞེ་པོ་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ད། དབུ་མ་བཞི་བརྒྱ་པའི་ནང་ལ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་ད་སྲས་ཀྱི་ཐུ་བོ་ཨཱརྱ་དེ་བ། ཨེ་ནི་ཨཱརྱ་དེ་བའི་དབུ་མ་བཞི་བརྒྱ་པའི་ནང་ལ་ཡ། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་ལྐོག་གྱུར་ཆོས། གང་ཞིག་ཐེ་ཚོམ་སྐྱེ་འགྱུར་བ། དེ་ཡིས་སྟོང་པ་ཉིད་བསྟན་ཏེ། འདི་ཉིད་ཁོ་ནར་ཡིད་ཆེས་བྱ། གསུངས་འདུག་ག། ང་རང་ཚོ་ཕར་ཕྱིན་ད་གཟིགས་ཞུ་བ་ཚོས་ད་མཁྱེན་གྱི་རེད། ཡི་གེ་ད་ཕར་ཕྱིན་གྱི་ཨེ་ནི་མགོ་ད་ག་ཨེ་ནི་དེ་ག་ས་ཅིག་སང་ད། རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ཉིད་ལ། སྟོན་པས་དེ་ལས་བཤད་པ་གང་། ཞེས་སོགས་ཀྱི་གཞུང་འདི་གི་དགོས་སོགས་ཆོས་བཞི་གསུངས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། དགོས་སོགས་ཆོས་བཞི་གསུངས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་ནི་དབང་རྣོན་ཆོས་ཀྱི་རྗེས་འབྲང་གི་ཨོ་གཞུང་འདི་ལ་ཨེ་ནི་ཕན་ཐོགས་ག་ཡོད་རེད། ཕུགས་ཀྱི་ད་ཕན་ཐོགས་ག་རེ་ཡོད་མེད་དེ་བསམ་བཏང་། ད་ཉིང་དགོས་ཟེར་ཤེས་དགོས་རེད། ཉིང་དགོས་དེ་འདྲ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ད་དེ་ཨེ་ནི་གཞུང་འདི་ལ་བརྟེན་ནས་འདི་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་ཐབས་ཅིག་བདེ་བླག་ཏུ་རྟོགས་ཐུབ་ཡག་ཅིག་ཡོང་ཡག་འདུག། ཨེ་ནི་གཞུང་འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་ག་ཚོད་རེད་བོད་ཀྱི་ཉིང་དགོས་སྒྲུབ་ཡག་གི་རྒྱུ་ཚོགས་རུ་ཆ་ཚང་ཞིག་འདི་ནང་ལ་བསྟན་བཞག་འདུག་བྱས་ནས་བརྗོད་བྱ་དགོས་པ་ཉིང་དགོས། ཨེ་ནི་དེའི་དེ་ཕྱི་མ་ཕྱི་མ་སྔ་མ་སྔ་མ་དང་འབྲེལ་གྱི་དེ་མ་བསམ་བློ་འཁོར་ནས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་ནི་གཞུང་དེ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་བྱེད་ཡག་གི་དོན་གཉེར་སླེབས་ཀྱི་རེད་པ། རེད་མ་གཏོགས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པ་རེད། སྐྱབས་སུ་མཆི་རྩ་ཆེན་པོ་རེད་ཟེར་ལབ་པ་ཡིན་ན་འོ་འདུ་དད་པའི་སྦྱིན་བདག་ཆགས་པ་རེད། མངོན་རྟོགས་རྒྱན་གྱི་ད་ག་ཤུགས་རུ་བོད་ཀྱི་མཁྱེན་གསུམ་གྱི་རྣམ་གཞག་མར་གསུངས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ད་འདི་དགོས་པ་ག་རེ་འདུག་ག། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་འདུག་ག་ཏོག་ཙམ་དཔྱད་ནས་བསམ་བློ་བཏང་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་ནི་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་དེ་ཞེ་པོ་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་རེད་འདུག་ག། བྱས་ཙང་མངོན་རྟོགས་རྒྱན་གྱི་མཆོད་བརྗོད་འདི་ཡུམ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པར་བསྟོད་ཡུལ་བྱས་ནས་ཨེ་ནི། ག་ས་ཉན་ཐོས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཚོགས་ཀྱང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ནི་ཡུམ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་གསུངས་འདུག་ག། རེད་བ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་གཙོ་བོ་ད་ཤེས་རབ་དེ་ཞེ་པོ་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག། ད་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་བྱེད་པའི་ཁ་ཐུག་ལ་ཡ་ཨེ་ནི། ངའི་བླ་མས་གསུང་གི་ཟེར་ལབ་པ་ཡིན་ན། ཨེ་ནི་ངས་ལ་བླ་མ་དེ་རྩད་གཅོད་བྱེད་དགོས་རེད། བླ་མ་དེ་ཨེ་ནི་བཤེས་གཉེན་དུལ་བ་ཞི་བ་ཉེར་ཞི་བ་ཡོན་ཏན་ལྷག་པ་བརྩོན་བཅས་ལུང་གིས་ཕྱུག། དེ་ཉིད་རབ་ཏུ་རྟོགས་ལ་སྨྲ་མཁས་ལྡན། བརྩེ་བའི་བདག་ཉིད་སྐྱོ་བ་སྤངས་ལ་བསྟེན་གསུངས་པ་ཡིན་དུས་ད་དེ་ཉིད་རྟོགས་པ་ཟེར་ཚིག་དེ་ག་སླེབས་ཡོང་གི་འདུག་བ། བྱས་ཙང་ཀ། བླ་མ་ཟེར་ནས་པའི་ཞྭ་མོ་ཚོས་གཞི་མི་འདྲ་རུ་ཞིག་གོན་ཨེ་ཁྲི་རུ་ཞིག་གང་དེ་ཡར་ཕེབས་དུས་ཙང་ནས་པའི་སྐྱ་ལིང་རུ་ཞིག་དང་ཐུང་རུ་ཞིག་དང་ཅིག་པའི་རྫིག་པོ་རུ་ཞིག་དང་ཅིག་ཕེབས་པ་ཙམ་གྱིས་ཧ་ལས་ཡ་ཡོད་མ་རེད་རེད་བ། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཡ། གང་ལྟར་ཨེ་ནི། དཔེ་རྩ་ཆེན་པོ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་འདུག་བ། ང་ཚོ་རྟོན་བཞིའི་རྣམ་གཞག་གསུང་གི་འདུག་བ། གང་ཟག་ལ་མི་རྟོན་ཆོས་ལ་རྟོན། ཆོས་དེ་ཡང་དྲང་དོན་ལ་མི་རྟོན་ངེས་དོན་ལ་རྟོན། ཆོས་དེ་ཡང་ཨེ་ནི་ཚིག་ལ་མི་རྟོན་དོན་ལ་རྟོན། དོན་དེ་ཡང་དྲང་དོན་ལ་མི་རྟོན་ངེས་དོན་ལ་རྟོན། ངེས་དོན་དེ་ཡང་ཨེ་ནི་གཉིས་སྣང་ཅན་གྱི་ད་བློ་ཡི་ཡུལ་དེ་ཙམ་ཞིག་གིས། དཔེར་ན་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ཟེར་སོགས། དེ་ཙམ་གྱིས་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ཡུལ་དུ་བྱེད་བསྡད་མཁན་དེ་འདྲ་ཙམ་ལ་ཡང་ཆ་མ་བཞག་པ། གང་ལྟར་མཐར་ཐུག་གནས་ལུགས་མཐར་ཐུག་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས་ལ་རྟོན། རྣམ་ཤེས་ལ་མི་རྟོན་ཡེ་ཤེས་ལ་རྟོན་ཞེས་གསུངས་ཡོང་འདུག། གཅིག་བྱས་ན་ང་ཁ་ཧམ་པ་ཚ་པོ་ཆགས་པ་རེད། ང་ཚོ་འདི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཚུལ་ཟེར་ནས་ཞིབ་པོ་ཅིག་གསུངས་ནས་ཅི་མཛད་ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་སྒྲུབ། ཅི་མཛད་ལེགས་མཐོང་ཟེར་ལབ་དུས། ཨེ་ནི། གང་ཟག་ལ་བསྟུན་འགྲོ་བསྟུན་འགྲོ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ཨ། ད་ཐུབ་བསྟན་སྦྱིན་པ་ད་ཤེས་ཀྱི་རེད། ཁྱེད་རང་ཚོ་དགེ་འདུན་པ་ཚོས་མཁྱེན་གྱི་རེད་ད། ད་ལམ་རིམ་ཆེན་མོའི་དབུ་དེ། དེ་ལ་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཨེ་ནི་མཁས་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཨེ་ནི། སློབ་དཔོན་གྱི་རྒྱུད་དག་པ། འཆད་པ་པོའི་རྒྱུད་དག་པ། ཨེ་ནི་བཤད་བྱའི་ཆོས་དག་པ། ཉན་པ་པོའི་སློབ་མའི་རྒྱུད་དག་པ་ཟེར་ནས་དག་པ་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་འཆད་པར་བཞེད་ལ། དུས་ཕྱིས་བི་ཀྲ་མ་ལ་ཤཱི་ལ་ཨེ་ནི་བསྟན་པ་དར་ཁྱབ་ཆེན་པོ་བྱུང་ནས་ཇོ་བོ་རྗེ་ད་བི་ཀྲ་མ་ལ་ཤཱི་ལ་ནས་ཐད་ཀར་ཕེབས་པ་རེད། ཨེ་ནི་དེའི་མཁས་པ་ཚོའི་ཁྲིད་ཚུལ་ལ་ཨེ་ནི་མཛད་པ་པོའི་ཆེ་བ། ཨེ་ནི་ཆོས་ཀྱི་ཆེ་བ། ཨེ་ནི་ཉན་བཤད་ཞི་བདེར་བྱ་བ། དམ་པ་དངོས་བྱས་ནས་འདུག་ཟེར་ནས་ཁྲིད་སྟངས་གསུང་གི་འདུག་ག། ད་ངས་ཇོ་བོ་རྗེ་ལ་ཡ་དཔེ་གུས་ཞབས་ཆེན་པོ་བྱས་ནས་འཛོམས་འཛོམས་འདི་ཞུ་སྙིང་འདོད་པ་རེད། ད་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཆོས་བརྒྱུད་ཀྱི་ཁྲིད་སྟངས་འདི་ཡག་ག་ཞེས། ཆོས་ཁུངས་བཙུན་པ་སྟེར་བ་ཞིག་མཛད་པ་པོའི་ཆེ་བ་སྟེར་བ་མཛད་པ་པོ་ མཛད་པ་པོའི་ཆེ་བ་དེ་གསུང་རྗེས་བསྟན་གྱི་གཞུང་ལ་བརྟེན་ནས་དང་བསྟན་པའི་ངང་ཚུལ་ཤེས་ནས་སྟོན་པ་ལ་ཡིད་ཆེས་རྙེད་པས་རྟག་ཏུ་གང་བར་ཤོག་གསུངས་འདུག་ག། མ་གཞི་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། སྟོན་པ་ཚད་མའི་སྐྱེས་བུར་བསྒྲུབས་ནས། དེ་ལས་བསྟན་པ་ཁོ་ན་ཐར་འདོད་ཀྱི་འཇུག་ངོགས་ལ་ངེས་པ་འདྲེན་ཡ་ཡོད་རེད་དེ། སྟོན་པ་ཚད་མའི་སྐྱེས་བུ་ཡིན་པར་སྒྲུབ་ཡ་དེ་ཚད་མར་གྱུར་པ་འགྲོ་ལ་ཕན་བཞེད་པ་སྟོན་པ་བདེ་གཤེགས་སྐྱོབ་ཟེར་ནས་འདུག་ཟེར་ནས་ད། སྔོན་ལ་སྟོན་པ་ཚད་མ་ཡིན་པར་སྒྲུབ་ཡ་དེ་སྟོན་པའི་གསུང་རྗེས་བསྟན་གྱི་ཆོ་འཕྲུལ་ནས་གསུངས་བཞག་པའི་ཨེ་ནི་འོ་ད་ཅིག་བདེན་གཉིས་དང་འབྲེལ་བའི་བདེན་བཞིའི་རྣམ་གཞག་གསུངས་བཞག་པ་ད་དེ་ཡི་དེ་ལ་ཡ་ཨེ་ནི། རིགས་པས་དཔྱད་ནས་གནོད་པ་ཡོད་མེད། རྒྱུ་མཚན་ཡོད་མེད་བསམ་བཏང་ནས། ཨེ་ནི། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་བཞག་པའི་གསུང་དེ་ལ་རིགས་པའི་སྒྲུབ་བྱེད་ཡོད་བསྡད་པ། རིགས་པའི་གནོད་པ་མེད་བསྡད་པ་ཅིག་མཐོང་ནས་ཨེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྟོན་པ་ཚད་མའི་སྐྱེས་བུ་ཡིན་པ་ད་ངོས་འཛིན་བྱ་ཡ་འདུག་ཟེར་བ་རེད་མ་གཏོགས། གསུང་མཁན་གྱི་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྩ་ཆེན་པོ་ཞིག་རེད། ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཟེར་ཡ་དེ་བསམ་དུ་མེད་པ་རེད། བརྗོད་དུ་མེད་པ་རེད། བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་རེད་ཟེར་ལབ་བཞག་ནས་དེ་རང་ཕན་མ་སོང་། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་རང་གིས་ཨེ་ནི། དགེ་སློང་དག་གམ་མཁས་རྣམས་ཀྱིས། བསྲེགས་བཅད་བརྡར་བའི་གསེར་བཞིན་དུ། ལེགས་པར་བརྟགས་ལ་ང་ཡི་བཀའ། བླང་བར་བྱ་ཡི་གུས་ཕྱིར་མིན་ཟེར་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་རང་གིས་གསུངས་འདུག་ག། ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ངས་དེ་འདྲ་དྲན་གྱི་ཡོད་ད། ངས་དེ་འདྲ་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད། ད་མི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཚུལ་སྔོན་ལ་བླ་མ་མཚན་ཉིད་ཚང་ཅིག་དགོས་རེད། ལམ་རིམ་ཆེན་མོའི་ནང་ཁྱེད་རང་ཚོ་མཁྱེན་གྱི་རེད། བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཚུལ་མ་གསུངས་གོང་དེ། བསྟེན་བྱ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་མཚན་ཉིད། བསྟེན་བྱེད་སློབ་མའི་མཚན་ཉིད། དེས་དེ་ཇི་ལྟར་བསྟེན་པའི་ཚུལ་བྱས་ནས་གསུངས་ཡོང་གི་འདུག་བ། དང་བསྟེན་བྱ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མཚན་ཉིད། ཨེ་ནི། འདུལ་བ་ནས་གསུངས་པ། མདོ་སྡེ་ནས་གསུངས་པ། ཨེ་ནི་ད་སྔགས་ནས་གསུངས་པ་དེའི་དེ་བྱས་ནས་བླ་མ་མཆོད་པའི་ནང་ལ་ཡོད་པ་དེའི་དེ་རེད། འོ་ད་དེའི་དེ་སྔོན་ལ་མཚན་ཉིད་ཚང་ཞིག་བྱས་ནས། ཨེ་ནི་ད། བླ་མ་སངས་རྒྱས་ཡིན་པ་རྡོ་རྗེ་འཆང་གིས་ཤེས། བླ་མ་སངས་རྒྱས་སུ་བལྟ་དགོས་པའི་ཆོས་དང་བལྟ་ནུས་པའི་ཆོས་ཚུལ་དང་ལྟ་བའི་ཆོས་ཟེར་ཚུལ་རེད་འདུག་སེ་མ་ད་བསམ་བཏང་ན་ཨེ་ནི་འགྲོ་ཡ་ཞིག་འདུག་བ། ཡི་གེ། བླ་མ་པའི་མཚན་སྙན་ཆེན་པོ་རེད་ཟེར་རོ། བཞུགས་ཁྲི་མཐོ་པོའི་སྒང་ལ་བཞུགས་ཤག་ཟེར་ཅིག་གིས་ཕན་ཐོགས་ཁྱོན་ནས་མི་འདུག་བ། ང་འདི་བཤད་དགོས་ཡ་དེ་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་ད་ལོ་སྟོང་ཕྲག་གི་རིང་ལ་ཡ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཧ་ལས་པ་དར་ཏེ་ཡོད་རེད་དེ། བོད་མི་སྤྱི་བྱིངས་ཀྱི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཀྱི་ཤེས་ཚད་དེ་ཧ་ཅང་སྐྱོ་པོ་རེད་ཤག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་མི་འདུག་ཆོས་གསུངས་ཟེར་ཟེར་ན་ལམ་སང་ཨེ་ནི། ཅིག་དལ་འབྱོར་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་དང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དེ་འདྲ་བློ་ལྡོག་རྣམ་བཞི། ཡང་མིན་ན་ཨེ་ནི་ཅིག་གི་ད་ལམ་རིམ་གྱི་ཅིག་ད་གསུང་ཡག་ལམ་གཙོ་ནས་གསུང་ཡག་ཚེ་འདིའི་སྣང་ཤས་ལྡོག་པ་དང་ཕྱི་མའི་སྣང་ཤས་ལྡོག་པ་ཟེར་དེ་འདྲའི་སྒང་ནས་མར་ཁྲིད་འགྲོ་ཡག་ཅིག་མ་གཏོགས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་རང་གིས་འདི་ནི་སྡུག་བསྔལ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ། འདི་ནི་ཀུན་འབྱུང་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ། འདི་ནི་འགོག་པ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ། འདི་ནི་ལམ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ་ཟེར་ནས་བདེན་བཞི་དང་པོ་དེ་གསུངས་འདུག་ཞེ་ས་མ་ཞུས་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་འཁོར་བསྐོར་ཡག་གི་པའི་ཞལ་གྲགས་པའི་ཉིན་མོ་ད་ག་བདེན་བཞི་གསུངས་འདུག་ད་རྩ་བ་འདི་རེད་བ། དེ་ང་ཚོ་བོད་སྤྱིར་བཏང་མང་ཚོགས་ལ་གསུང་ཆོས་གནང་བའི་ཁ་ཐུག་ལ་བདེན་བཞི་ཞེ་དྲག་གསུང་གི་མི་འདུག་བ། བདེན་བཞི་མི་རྟག་གསུང་མི་འདུག་བ། ཨ་ནི་ལམ་རིམ། ད་དགེ་ལུགས་ངོར་ཆ་བཞག་ན་ད། ཇོ་བོ་རྗེ་གི་ལམ་སྒྲོན་མཛད་ནི་ད་ས་སྐྱ། ཨ་ནི་བཀའ་བརྒྱུད་དགེ་ལུགས་ཚང་མ་ལོ། ཨ་ནི་ད་བཀའ་གདམས་གང་ལྟར་ཇོ་བོ་རྗེ་གི་མི་བཀའ་གདམས་ཀྱི་ད་ལམ་སྒྲོན་རྩ་བ་ལ་བཞག་ནས་གསུང་བཞག་པ་ཞིག་འདུག་བ། ད་འདི་ཞེ་དྲག་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་རེད། ང་རང་ཆ་བཞག་ན་ལམ་རིམ་ཉམས་ལེན་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ལམ་རིམ་ཉམས་ལེན་བྱས་ནས་སེམས་ལ་ཕན་ཞེ་པོ་ཅིག་ཐོགས་སོང་། ཐོགས་སོང་དེ་ཡིན་ནའི་བསྟན་པ་སྤྱི་མཚན་གྱི་ཐོག་ནས་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན། བཀའ་གདམས་ཆ་ད་དུང་ཞིག་འདི་ཞུ་གི་དོན་གྱི་རེད། ད་གང་ལྟར་ཡིན་ནའི་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་མཁས་པའི་ཁྲིད་སྟངས་དེ་ང་ཡང་གལ་ཆེ་མཐོང་གི་རེད་བ། ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་རྟོན་བཞིའི་རྣམ་གཞག་གསུངས་བཞག་པ་འདི་དང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་རང་གིས་ཁྱེད་རང་ཚོ་རིགས་པས་དཔྱད་ནས་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་རེད་མ་གཏོགས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྩ་ཆེན་པོ་རེད། དེའི་བཀའ་རེད། བསླུ་བ་ཡོད་མ་རེད་བྱས་ནས་ཡིད་ཆེས་བྱས་ནས་མ་བྱེད་ཟེར་གསུངས་འདུག་འདི་ཁག་ཡིན། འདི་ཞུ་སེམས་ཞུ་ཐུབ་ཁག་ཡིན་མི་འདུག་ཨ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བཀའ་རྐྱང་རྐྱང་ང་ཚོ་བརྩི་དགོས་བྱུང་ན། ཨ་ནི་མདོ་སྡེ་དགོངས་འགྲེལ་ལྟ་བུའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་མཚན་ཉིད་གསུམ་གྱི་རྣམ་གཞག་ཕྱེ་ནས་ཨ་ནི་གཞན་དབང་ཡོངས་གྲུབ་བདེན་གྲུབ་ཡིན་ཟེར་གསུངས་བཞག་ད་དེའི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བཀའ་དེ་ཨ་ཙི་ཡིན་དང་ཡིན་ཞིག་ལ། ཨ་ནི་ཤེར་ཕྱིན་གྱི་མདོ་ཀློག་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ངོ་བོ་ཉིད་མ་གྲུབ་པ་གསུངས་བཞག་ད་དེའི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བཀའ་དེ་ཡིན་དང་ཡིན་ཞིག་ལབ་ན། ད་ཏོག་ཙམ་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་སྒོམ་ཉོག་ལུང་པ་གང་ཆགས་པ་ཡིན། ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་དེ། རྣམ་པ་དེ་ལྟའི་མདོ་སྡེ་གཞན་ཡང་ནི། དྲང་དོན་ཉིད་དུ་ལུང་འདིས་གསལ་བར་བྱེད་ཟེར་ནས་ད་དབུ་མ་འཇུག་པའི་ནང་གསུངས་བཞག་པ་དེ། ཨོ་ད། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བཀའ་རང་ལ་ཡ་ཨེ་ནི་སྒྲ་ཇི་བཞིན་པ་ཁས་བླང་དུ་རུང་མི་རུང་དཔྱད་པ་བྱས་ནས་འགྲོ་ཡ་གསུངས་འདུག་བ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་རང་གི་བཀའ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སྒྲ་ཇི་བཞིན་པ་ཁས་བླང་དུ་རུང་མི་རུང་དཔྱད་པ་བྱེད་ཡ་ཅིག་གི་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་སྤྱིར་བཏང་ང་རང་ཚོ་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་གསུངས་བཞག་པ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ད་ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་སྒྲུབ་ཟེར་ཡ་དེ་ ཨེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་དགོངས་པ་དང་འགལ་གྱི་བསམ་པ་ནི་དྲན་དགོས་ད། གཅིག་བྱས་ན་རྟོག་གེ་མགོ་ཁྲིད་མེད་འགྲོ། དངོས་གནས་ཡིན་ད། འདི་ངས་བཤད་དགོས་ཡ་དེ། ད་རྒྱ་གར་ལྷོ་ཕྱོགས་དུ་བ་ངས་འདི་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད། དབང་རྣོན་ཆོས་ཀྱི་རྗེས་འབྲང་གི་བསྟན་པ་མར་ཁྲིད་སྟངས་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཁྲིད་པ་ཡིན་ན། དུས་རབས་བརྒྱ་ཕྲག་ཁ་ཤས་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དེ་འདྲ་གནས་ཀྱི་རེད། དབང་རྟུལ་དད་པའི་རྗེས་འབྲང་གི་ལ་ཡ་ཁྲིད་སྟངས་དེ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ལོ་ཡུན་ག་ཚོད་བསྡད་འགྲོ་ཡིན་མིན་ཤེས་མ་ད། དེ་དངོས་གནས་ང་དྲན་གྱི་འདུག་དབང་རྣོན་ཆོས་ཀྱི་རྗེས་འབྲང་གི་ཁྲིད་སྟངས་དེ་བྱས་ནས་བདེན་བཞི་ནས་མར་ཁྲིད། བདེན་བཞི་དེ་གྲུབ་དང་བདེན་པ་རྣམས་དང་ནི་སངས་རྒྱས་ལ་སོགས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ཟེར་ནས་མངོན་རྟོགས་རྒྱན་ནས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་གཞི་བདེན་པ་གཉིས། དེ་གི་བཞི་བརྒྱ་པའི་ལུང་དྲངས་ཡ་དེ་རེད། གཞི་བདེན་པ་གཉིས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་ནས་མར་བཀྲལ་ནས་ཡོང་དུས་བདེན་བཞིའི་གོ་བ་དེ་སླེབས་ཐུབ་དགོས་རེད་བ། བདེན་བཞིའི་ངོ་སྤྲོད་ཡག་པོ་གཅིག་དང་གོ་བ་ཡག་པོ་ཆགས་པའི་སྟེང་ནས་ཆོས་དཀོན་མཆོག་ངོ་འཕྲོད། ཨེ་ནི་སྟོན་པ་བླ་ན་མེད་པར་ཡིད་ཆེས། དགེ་འདུན་ཨེ་ནི་སྐྱབས་གནས་བསླུ་བ་མེད་པར་མཐོང་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་རྣམ་དག་ཡོང་ཡ་ཅིག་དེ་འདྲ་ག་གེ་མེད་པ་བྱས་ཨེ་ནི་ད་ག་ཚོད་ཨེ་ནི་བས་ཅིག་རྩ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་ལབ་བྱས་ནས་དེ་ཁག་པོ་ཞིག་རེད་ཤག་རེད་བ། སོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས། གཅིག་བྱས་ན་ཡང་ངས་ཡང་འདི་བཤད་བཞིན་པའི་སྐད་ཆ་འདི་སྐད་ཆ་གསར་པའི་བཟོ་འདྲ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད་དེ། ག་འདྲ་དེ་བསམ་བློ་ཡག་པོ་ཞིག་གཏོང་དང་ཤ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ད། བ། So we were talking about the importance of taking refuge, and when we talk of taking refuge in Buddhism, one can seek refuge according to the way in which the Sravaka practitioners do it or the self-enlightened ones. But in this context, in the Indo-Tibetan tradition, when we are using that particular refuge verse that I referred to and explained, we are really talking about taking refuge from the perspective of a Mahayana Bodhisattva practitioner, whose aspiration is not just to attain freedom from samsara, but also to attain Buddhahood for the benefit of all being. So the enlightenment that we aspire to attain is the great enlightenment of Buddhahood. And this is indicated actually in the verse itself, where it says that I shall go for refuge until I've attained the essence of enlightenment. This until I've attained essence of enlightenment refers to the attainment of Buddhahood itself. And so, and when we talk about the refuge according to the Bodhisattva or the Mahayana approach, then the objective is not just to attain freedom from suffering. The objective is to actually attain enlightenment for the benefit of all being and bringing about alleviation of suffering of all beings. So the objective is also much more expansive. And so, and when we then move on to cultivating the bodhicitta, the awakening mind, sometimes people recite the next line as, you know, through the power of engaging in activities, through the merit of engaging in activities such as generosity. Sometimes, may I attain Buddhahood for the benefit of all beings. So ད་ངས་ལ་ངས་དེ་གི་དེ་བརྗེད་ཤག་དེ་བྱས་ཙང་ཨ་ནི་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་བཤད་ས་དེ་སངས་རྒྱས་ཆོས་ཚོགས་མའི་ནང་ལ་ག་པར་འདུག་ཟེར་ལབ་ན། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ཡག་གི་བདག་ཟེར་གཅིག་འདུག་ཨ། ཨ་ནི་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས་ཟེར་ཡག་གི་བདག་ཅིག་འདུག་ཨ། འོ་ད་བདག་ཟེར་ཡག་གི་ཚིག་འདི་ཐོན་ཡོང་དུས་ད་བདག་ཟེར་དེ་ག་འདྲ་ཅིག་རེད། ད་འདི་བསམ་བཏང་དགོས་རེད། བདག་ཟེར་ཡག་དེ་ང་རང་ཚོ་བློ་ལ་ཡ་ང་ང་ང་ཟེར་ཞིག་བློ་ལ་རང་གི་ངང་གིས་བློ་ལ་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད་པ། དེ་དུས་ང་རང་ཚོས་ང་ཟེར་ཙ་ནས་ཅིག་དེ་བ་ཞིག་ལ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་བློ་ལ་ཤར་གྱི་འདུག་པ། ད་དེ་བློ་ལ་ཤར་བ་ནང་བཞིན་ཡོད་དམ་མེད་དེ་བཏགས་དོན་བཙལ་དགོས་རེད་ད། ད་དེ་བཏགས་དོན་བཙལ་ཡོང་དུས་ལུས་ཀྱི་འོ་ད་སྤྱི་གཙུག་ནས་རྐང་མཐིལ་བར་དུ་བདག་བཞག་མེད་པ་དེ་གསལ་པོ་ཞིག་རེད། ཀླད་པའི་ནང་ལ་བདག་མེད་པ་དེ་ཚན་རིག་པ་དེ་འདྲས་ཀླད་པའི་ཚན་རིག་པ་དེ་འདྲས་ཀྱིས་ང་བཤད་ཀྱི་ཡོད། དེ་ཀླད་པའི་དབུས་དེ་ལ་ཡ་བདག་གནས་སར་བྱས་བྱས་དེའི་བར་ཀླད་པ་ལ་བར་ཅིག་བར་དཀར་པོ་བར་འགྱུར་གྱི་ཡོད་པའི་བཟོ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་མི་འདུག་ཟེར་དེ་འདྲ་བཤད་ཀྱི་འདུག་བ། ཨེ་ནི་སེམས་སྒང་རེད། ད་སེམས་སྒང་ཁག་ཕལ་ཆེར་ཡོད་མ་རེད། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཨེ་ནི་གྲུབ་མཐའ་ཚོའི་ནང་ལ་ཡ་ཨེ་ནི་ཡིད་ལུས་སྒང་ནས་བདག་བཞག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། བདག་གི་མཚན་གཞི་ཡིད་ལུས་སྒང་ནས་བཞག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་འདི་ཡི་འདི་ད་མཐའ་ཆོད་པ་ཅིག་མ་རེད། ད་སངས་རྒྱས་པའི་ལྟ་གྲུབ་ཀྱི་ནང་ནས་པའི་མཐའ་ཆོད་པ་འདི་གི་བདག་ཟེར་ཡ་དེ་བཏགས་དོན་བཙལ་ན་གཏན་ནས་རྙེད་རྒྱུ་མེད་བསྡད་པ་ཅིག་ད་དེ་ཡང་དཔེར་ན་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་བདག་གང་དུ་གདགས་པའི་གཞི། ཕུང་སོགས་ཀྱི་ཆོས་འདི་གི་དེ་ དཔེར་ན་འབྱུང་བཞིའི་བདག་ཉིད་ཀྱི་ཕུང་སོགས་ཀྱི་ཆོས་དེ་ཡི་དེ་བཏགས་དོན་བཙལ་ན་གཏན་ནས་རྙེད་ཡ་ཡོད་མ་རེད། རྣམ་པར་ཤེས་པ་དེ་ཡང་སྔ་ཕྱིའི་རྒྱུན་ལ་བརྟེན་ནས་བཏགས་དོན་བཙལ་ན་རྩ་ནས་རྙེད་ཡ་ཡོད་མ་རེད། གདགས་གཞི་ཁོ་རང་རྙེད་ཡ་མེད་ན་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་བཏགས་པའི་བཏགས་ཆོས་དེ་ག་པར་རྙེད་ཡ་ཡོད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཨེ་ནི་ད་བདག་ཟེར་དུས་བསམ་བློ་འཁོར་ཡོང་དུས་ང་ཚོ་དགའ་རོགས་ད་ངས་ལ་ད་ག་ཚོད་ད་ལོ་མང་པོ་བསམ་བཏང་དགོས་རེད། ད་ལོ་མང་པོ་ཡང་ཡང་བསམ་བཏང་ཡང་ཡང་བསམ་བཏང་ན་ཨེ་ནི་བདག་མེད་པའི་གོ་བ་རུ་ཡག་པོ་ཆགས་ཅིག་ཚོར་བ་ཞིག་སླེབས་ཡོང་དུས་ཨེ་ནི་བདག་ཟེར་ཡག་ཚིག་ཐོན་པ་ད་ང་ད་མི་བདག་བསམ་པ་ཅིག་བློ་ལ་ལམ་སང་ཤར་ཡོང་གི་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་བདག་གང་དུ་ད་གང་ཟག་གི་བདག་མེད་ཕྲ་རགས་གཉིས་ཡོད་རེད། ད་ཕྲ་མོའི་སྒང་ནས་བསམ་བཏང་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་བདག་གང་དུ་བཏགས་པའི་གཞི་དེ་ཕུང་སོགས་ཀྱི་ཆོས་དེ་དེ་བཏགས་དོན་བཙལ་ན་གཏན་ནས་མེད་བསྡད་པ་ཅིག་ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་གཟུགས་ཀྱི་དངོས་པོ་མིང་ཙམ་ཕྱིར། ནམ་མཁའ་ཡང་ནི་མིང་ཙམ། གཟུགས་མེད་འབྱུང་ལྟ་ག་ལ། གཟུགས་མེད་འབྱུང་ལྟ་ག་ལ་ཞིག་མ་འབྱུང་མེད་གཟུགས་ལྟ་ག་ལ་ཞིག་དེ་བཞིན་མིང་ཙམ་ཉིད་ཀྱང་མེད། ཅེས་ནས་རིན་ཆེན་ཕྲེང་བའི་ནང་ཐག་བཅད་དེ། དངོས་གནས་དྲང་གནས་ང་ཚོ་བདག་ཏུ་འཛིན་པ་དེ་གི་དཔེ་རྩ་བ་ཁོ་རང་ནས་དཀྲུག་དཀྲུག་བཏང་ཡོང་ཡ་ཅིག་སླེབས་ཡོང་གི་འདུག་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་བདག་བདག་ཟེར་བའི་ཚིག་ཐོན་ཡོང་དུས་ད་འདི་སྟོང་ཉིད་ཡིན་ན་དྲན་དགོས་རེད། ཤེས་སོང་ང་། ལམ་སང་ཡོང་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ད་ང་ཆ་བཞག་ན་ད་ཧ་ལམ་འདས་པའི་ལོ་60་ཙམ་རིང་ལ་ཡ་སྟོང་ཉིད་སྐོར་ལ་བསམ་བློ་བཏང་བསམ་བློ་བཏང་བསམ་བློ་བཏང་བསམ་བློ་བཏང་ནས་ཨེ་ནི་ད་དེར་སྐྱེ་ས་ངས་དེ་སྐྱག་རྫུན་རང་མ་རེད། ད་ཅིག་རྩོད་བཅས་ཀྱི་མྱོང་བ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཡོད་བསྡད་པ་ཞིག་རེད། ས་ཁོ་ཕན་གྱི་འདུག་ག་ཅིག་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་ཅིག་རྩོད་བཅས་ཀྱི་མྱོང་བ་རུ་ཏོག་ཙམ་སླེབས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཁོས་ཨེ་ནི་བདག་ཏུ་འཛིན་པ་ལ་ཡ་ཁོ་དཔེ་དེ་ག་སུ་རུ་ཁོ་དཔེ་གི་ཅིག་གཞི་མེད་པ་རུ་ཅིག་ཏུ་མ་ཆགས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་བདག་འཛིན་གྱི་རྨང་གཞི་བྱས་ནས་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་སྐྱེ་ཡ་དེ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཕན་གྱི་འདུག་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་སྐྱེ་ཡ་དེ་དེ་ཞིག་པ་ཅིག་ག་སུ་རུ་པ་ཞིག་རུ་ཕྱིན་པའི་ཁ་ཐུག་ལ་ཨེ་ནི་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ཡོང་བསྡད་ཡ་གི་ཨེ་ནི་ཆགས་སྡང་གི་བློ་དེ་ཤུགས་ཆུང་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ཞེ་པོ་ཅིག་རེད་ཤག་དེ། ཨེ་ནི། དབུ་མ་རྩ་བ་ཤེས་རབ་ནང་གསུང་ཡ་དེ་རེད། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ཨེ་ནི། དགོས་པ། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ངོ་བོ། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དོན་ཟེར་ནས་འདི་ཤེས་དགོས་རེད་ཟེར་ནས་རྩ་བ་ཤེས་རབ་ནང་ལ་ཡོད་པ། ད་ཞེ་པོ་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་རེད་དེ། དེའི་དུས་ཐོག་ནས་ཡག་པོ་བསམ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ཨེ་ནི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཀྱི་ཞག་རྩིབ་ཏུ་སླེབས་ཡོང་གི་འདུག་བ། གྲོགས་སུ་ཁ་འདུག་བ། དེའི་དུས་ཐོག་ནས་བསམ་བཏང་མ་ཐུབ་ན་ཨེ་ད་མི། འཛམ་གླིང་འདི་སྒང་ལ་ཆོས་ལུགས་མང་པོ་ཡོད་རེད། མི་མང་པོ་ལ་ཕན་གྱི་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ནང་པ་ཉུང་གི་རེད། དེའི་ནང་ནས་ཐེག་ཆེན་གྱི་ཉམས་ལེན་བྱེད་མཁན་ཉུང་ཉུང་རེད། ཨེ་ནི། ངས་ག་ཟེར་བ་ངས་རྩེད་མོ་རྩེ་ཞིག་ལབ་ལབ་ཡིན། ང་ཚོ་དེ་སྔ་ཕན་ཆད་ང་ཚོ་ཡ་བླ་མ་ཡི་སེམས་ཟེར་ཡག་གི་ཞྭ་མོ་དེ་གོན་བྱས་བསྡད་པ་ཡིན། ཨེ་དེ་མི་ཚོས་ཨ་ད་བོད་ཀྱི་ཆོས་དེ་བླ་མ་ཡི་སེམས་རེད་ཟེར་དེ་ཤ་ཤ་ཁུངས་ཚིག་ཡོད་མ་ཟེར་སོར་ཆེ། ང་ཚོ་ཅིག་རོལ་མོ་རུ་ཚོ་འཆོར་པོ་རུ་བྱས་ཨེ་ནི་ཞྭ་མོ་རུ་ད་ཅིག་རྫིག་པོ་རུ་ཞིབ་ཅིག་གོན། ཨ་ད་ཨེ་ནི་ཅིག་གཏོར་མ་རྒྱག་ཡག་སོར་འཆམ་རྒྱག་ཡག་སོར་དེ་འདྲ་བྱས་བྱས་ཨེ་ནི་བླ་མ་ཡི་སེམས་རང་ཆགས་བསྡད་འདུག་བ། དེ་རེད་ཤག་ད། ད་གཞི་ནས་ངས་བོད་ཤོག་བཤད་ག་དེ་ནས་བྱས་པ་ངས་བོད་ཤོག་བཤད་ག་ཨོ། ད་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་སྒང་ལ་བོད་ཀྱི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཟེར་ཡ་འདི་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་དཔེ་ཟབ་པ་དང་རྒྱ་ཆེ་བའི་དཔེ་གཞི་གཞུང་དྲི་མ་མེད་པ་དེ་ཡིན་ཟེར་ཡ་དེ་ཨ་བོ་ངས་ཁྱག་ཁྱག་བཟོས་ཡོད་ད། So, བོད་ཤོག་རེད་བོད་ཤོག་ཨོ། Someone has talked about boasting about something. So to continue with the translation, sorry. So sometimes some practitioners read the third line as through the merits of engaging in activities such as generosity and so on, may I attain Buddhahood for the benefit of all beings. In fact, if you read it that way, it's actually more limited because it's not only the merits but also wisdom that is required as a condition for attainment of Buddhahood. So in some versions, the line reads, "Through the accumulations such as engaging in activities of generosity and so on, may I attain Buddhahood for the benefit of all beings." If you read it that way, then it includes not just the merits but also the wisdom aspect of the path. And this is important because when we talk about Buddhist path to enlightenment, we are talking about method and wisdom. The method aspect of the path includes the practice of the bodhicitta, generosity, and so on, and, you know, cultivation of true renunciation and so on. But also that needs to be accompanied by the method aspect of the path, which is the wisdom of emptiness. And in fact, between the method aspect and the wisdom aspect, it is actually the wisdom aspect that really acts as the actual antidote against all the afflictions, including the underlying fundamental ignorance that underpins all of these afflictions. And without wisdom, there is no possibility of attainment of Buddhahood at all. So between the two, the method aspects support the wisdom, but actual path itself is the cultivation of the wisdom. So it is important to recognize this. So one might wonder that if this particular verse really contains almost the entire essence of the Buddhist practice, not just taking refuge, but then where is the important teaching on emptiness there? Nothing in these four lines talk about emptiness. And here I will point out to two things. One is, in fact, when we think about the verse, there is a reference to I twice. May I, for the benefit of all beings, and then may I, having engaged in, and so on. So when we talk about the I, you know, we all know from our experience that there is an instinctual sense of self that I am, that we all carry. And in a naive perspective, we tend to assume it does refer to something that is real in me. There is some kind of substantial, independent reality that somehow makes me who I am. But the Buddha's teaching on emptiness, you know, points out actually that kind of assumptions is baseless. So if you look at the way, if you examine what exactly is that term I referring to, and what is the existential status of that self that it is referring to, you will come to recognize actually the self is a label that is imposed upon a continuum of, you know, physical and mental, you know, elements that make up our existence. Now, if you investigate further, then, you know, what are those, you know, physical constituencies? And we will come to know that none of the physical elements that make up our bodily existence can be referred to as the true me. Now you can then move on to feelings and so on, and then we can talk about what about then the self? What about the consciousness, the mind? Maybe the mind is the real me. But here again, Nagarjuna reminds us that just as when we subject the physical, you know, elements to analysis, we don't find anything. If we, you know, dismantle the whole into its constitutive parts and so on, we don't find anything that we can point to as our body. Similarly, if we subject our consciousness, the mind, we will, you know, because mind being immaterial, we will have to use the temporal analysis. And if we subject the mind to the temporal analysis of the past, present, and future, we will not find a single, you know, kind of discrete unit within that continuum that somehow makes up who I am, that is the real me. So when you subject your sense of self and its reference to that kind of analysis, nothing in reality that really offers us some kind of basis that allows us to justifiably think there is a true me, a real me, a truly existing independent me. So this really points to the teaching on emptiness. And teaching ད་ལུས་གཟུགས་ཅན་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་གཟུགས་ངོ་བོ་ཉིད་ཀྱིས་མ་གྲུབ་པ་དེ་ཀོན་ཊམ་ཕི་སིག་སི་ཏག་ཏག་འགྲོ་བསྡད་འདུག། So in fact, you know, when we talk about, you know, subjecting our physical existence to this kind of analysis, as Nagarjuna suggested, the discovery that nothing can withstand that kind of ultimate analysis is very similar to the line of inquiry and analysis that you find in quantum physics. You know, by dismantling our notion of macroscopic reality to its, you know, very microscopic level of physical reality, in quantum physics also suggest that there is what we naively assume to have real existence do not really have that kind of real existence. It's a very similar line of thinking. So when you, and this kind of, you know, teaching on emptiness and analysis on emptiness is actually very helpful, you know, and it's not something that you can really master within a day or a month or a week or a year, but really something that needs to be constantly meditated on, reflected on, and so on. In my case, I have contemplated the teaching on emptiness for now over 60 years, and I can, you know, it may be sound a little presumptuous, I can say that it has a real power. You know, when you are able to really understand and comprehend the implications of the teaching on emptiness, it completely undermines the basis of much of our objectification and solidification that we tend to use. For example, you know, when afflictive emotions arise in us, like attachment or hatred and anger and so on, they latch on to some kind of, you know, superimposition of attributes to an object, which are really, you know, based upon some kind of assumption of something really out there that has a true existence. But through reflection on emptiness, if you're able to undermine this, the very basis for having strong reactive Aaron Beck ཁོང་གིས་འདི་ཟེར་འདུག་བ། ཞེ་སྡང་ལངས་པའི། Aaron Beck, you see, I think few decades sort of his experience dealing with sort of the psychology disturbed mind by anger. You see, his sort of conclusion, when we develop anger, see, actually the object which we feel angry appears something very negative, but 90% of that negativeness is mental projection. His name, Aaron Beck. He was one of the founders of cognitive behavior therapy. Oh, like that. So that's very similar. So all destructive emotion very much related with wrong view. You see, things, something grasping as it appears. So the opposition or counterforce of that is understanding the reality, not exist as appears. So here, usually, you see, we call true truth, the truth of ultimate reality, and one truth, conventional, conventional level, like that. So these are very sort of sophisticated, difficult. So the point is that, you know, the contemplation on emptiness truly has an impact on your emotional life, so that you don't become vulnerable to the reactivity of strong negative emotions we generally tend to experience. And once you're able to, because you have less basis for objectification and grasping, which then opens up the possibility of having a much more relaxed kind of, you know, response to the events in your life. So therefore, it is very important for the Buddhist to really relate to the teachings of the Buddha by way of understanding and inquiry, not by way of just pure faith. In the traditional explanation, there is a recognition that you can approach the Dharma by two ways. One is primarily by way of devotion and faith, and one is primarily by way of understanding and reasoning. And I emphasize the approach to a Dharma by way of emphasizing the understanding and reasoning. And this is very true to the spirit of Buddha himself, because in the Buddhist tradition, there is what is known as the principle of four reliances, which is that you should not rely on the person, but on what he or she teaches. You should not rely on the words alone, but the meaning. And you should not rely on the superficial meaning or surface level meaning, but on the ultimate meaning, definitive meaning. And you should not rely just on conventional knowledge, but on true wisdom and knowledge of the teachings. And this kind of approach is very important. And it turns out that was also the approach in Nalanda. But after Atisha and Vikramashila is the monastery where Atisha flourished, became quite influential, another approach also appeared where the emphasis was also placed on explaining the greatness of the author of texts, and which is the tradition that we Tibetans inherited, which is great, and that is what makes the Lamrim teaching so powerful. But sometimes there is a danger of overemphasizing the greatness of the author, because, you know, we cannot, if you say the Buddha's teaching is important because Buddha was a great with combination of practice of Guru Yoga, Guru Yoga, Guru Yoga. So when you combine that with guru devotion or guru yoga practice, there is a real danger of really turning what is a sophisticated, reason-based path to a mere faith and, you know, a pure devotional approach. And therefore, I always emphasize the approach of understanding and inquiry. And even Tsongkhapa, in his Lamrim Chenmo, the great exposition of stages to the path of enlightenment, he says that, you know, when it comes to even guru, reliance on a guru, the first step on the part of the students is to examine whether the guru possesses the qualifications that are essential to be a guru. And one of the qualifications is the understanding of true nature of reality. So the gurus, those who serve as gurus, should check within themselves whether they have that quality in them. So it is important because otherwise there is a danger of overemphasizing the faith and the devotional approach. And in fact, recently I said in South India that if the Buddhists on the whole emphasize the devotional and the faith-based approach, there is a question whether or not Buddhism will live through the 21st century. But on the other hand, if the Buddhists, you know, Buddhists will primarily emphasize the reason-based, understanding-based approach to the Dharma, then there is a, you know, there is a guarantee that the Buddhism will live through beyond a 21st century. And this is being true to the Buddha's own teaching himself. Buddha said that just as the goldsmith would, you know, examine a quality of the purity of the gold by burning it, cutting it, rubbing it, and so on. In the same manner, he says, "My followers, do not accept my words out of faith and devotion to me, but on the basis of your understanding arrived through inquiry." And this is very important. And therefore, you know, sometimes, I mean, it may sound boastful, but I feel that I have made some contribution in really emphasizing that reason-based, understanding-based approach, and so that up until, you know, in the past, Western authors on Tibetan Buddhism, you know, kind of labeled Tibetan Buddhism as a Lamaism, and the Tibetan tradition had been, you know, were forced to wear that Lamaism hat. And to some extent, the Tibetans ourselves were responsible for this, because when you look at it superficially, the monasteries are full of colorful rituals, you know, musical instruments that are being played. The monks have funny, you know, just different kind of hats and so on. There's a lot of ceremony and rituals, but what I've done is to really point out that the essence and the greatness of the Tibetan tradition lies not so much in the superficial appearance of the ritual paraphernalia, but more the being the custodian and the inheritors of the great Nalanda tradition of philosophy and reflections and so on. And if there is now a growing recognition that it is the case that the Tibetan tradition is a continuation and custodian of the Nalanda, rich Nalanda Indian Buddhist tradition, then maybe I can boast that part of that credit goes to me. ཡང་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་མཁྱེན་གསལ་རེད། ད་པཎ་གྲུབ་17ཟེར་ནས་ངས་འདི་སྨོན་ལམ་ད་གསོལ་འདེབས་བྱས་ད་བྲིས་བྱས་ད་ཁྱེད་རང་ཚང་མ་མཁྱེན་གྱི་རེད། ས་དེའི་དེ་གི་གཞུང་མཛད་བཞག་པ་དེ་ཅི་འདུག་མ་གཟིགས་ད། ད་དེ་ནི་ང་ཚོའི་སློབ་དེབ་རེད། ད་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་སྐོར་དཔེ་དེ་ཞིབ་ཚགས་པོའི་ཐོག་ལ་ཨེ་ནི་མ་གཏན་ལ་ཕབ་ད་འདུལ་བ་ལ་ད་རིག་པ་ཤར་འགྲོ་ཡ་ཟེར་ཡ་མ་ད་མཛོད་རེད། ད་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད། གཞན་དབུ་ཕར་གྱི་གཞུང་ད་ཚད་མ་དང་འབྲེལ་ནས་འགྲོ་བསྡད་ཡ་ཟེར་མཁན་དེ་ད་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ནཱ་ལེནྡྲའི་མཁས་དབང་ཚོའི་ད་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་རེད་ཤག་ཨེ་ནི་ང་ཚོ་བོད་ལ་ཆ་བཞག་ན་མཁན་ཆེན་ཞི་བ་འཚོའི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་རེད། རེད་བ། ད་ང་ཚོས་ད་དེ་གི་དེ་གི་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ད་དཔེ་མི་དེ་མ་སོང་ན་དཔེ་སྐྲག་ཏུ་འཕེར་རེ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཆུ་ཚོད་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཞིག་འདུག་པ་དེ་ད་བདག་པོ་རྒྱག་མཁན་དེ་ང་ཚོ་རེད་བ། བདག་པོ་རྒྱབ་ཟེར་དེ་ཅ་ལག་བདག་པོ་རྒྱབ་བཟོ་བྱེད་ཡག་གི་ཡོད་མ་རེད། ད་སློབ་སྦྱོང་བྱས་བདག་པོ་རྒྱབ་དགོས་རེད་བ། ས་ད་དེ་ང་ཚོ་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་དབྱེ་བ་ཡོད་མ་རེད། ཅིག་ཚང་མས་ད་གཞུང་འདི་ཚོའི་གྲས་ལྟ་ཡག་ད་དོ་སྣང་བྱེད་ཡག་དེ་ཧ་ཅང་གལ་ཆེན་པོ་རེད། གོ་སོང་ང་། ད་འགྱུར་ག་མི་འདུག་མོ་ཆེ་ད་ཐུགས་ཆེ། Now almost, I think, time for lunch. It seems my brain is still fully committed to explanation. But my stomach indicates now time for lunch. ད་བློ་སྦྱོང་ཚིག་བརྒྱད་མ་ཟེར་ཡ་དེ། ང་ད་ནམ་རྒྱུན་ཡོངས་གྲགས་ཅིག་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད། ཨ་ནི་བཀའ་གདམས་ད་བྱང་རོང་འབྲོམ་གསུམ་བྱས། ད་གཙོ་བོ་མི་འབྲོམ་སྟོན་པ་ནས་བྱས་མར་བརྒྱུད་བྱས་པ་དེ་ལ་བཀའ་གདམས་གཞུང་པ་བ། བཀའ་གདམས་ལམ་རིམ་པ། བཀའ་གདམས་མན་ངག་པ་ཟེར་ད་ཡོད་བསྡད་པའི་ནང་ནས། ད་ང་ཚོ་བཀའ་གདམས་གཞུང་པ་བའི་འགྲོ་སྟངས་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་བཀའ་གདམས་གཞུང་དྲུག་ས་རྐྱང་གཉིས་སྦྱར། བསླབ་སྤྱོད་གཉིས་སྦྱར་ནས་ཁྲིད་ཡག་དེ་ཞེ་པོ་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་ཨ་ནི་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ཡག་པོ་ཅིག་བཤད་དགོས་བྱུང་ན། ཨ་ནི་མངོན་རྟོགས་རྒྱན་མ་ཁྲིད་ར་ཐབས་ཡོད་མ་རེད། རྒྱུད་བླ་མ་མ་ཁྲིད་ར་ཐབས་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་བྱམས་ཆོས་སྡེ་ལྔ་དེ་འདྲེས་ཡོང་གི་འདུག་ག་ཨ་ནི་བསླབ་སྤྱོད་གཉིས་བཤད་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་རྩ་འཇུག་བཞི་གསུམ་དེ་མ་འདྲེས་ར་ཐབས་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་དཔེ་བཀའ་གདམས་གཞུང་པ་བ་དངོས་གནས་དཔེ་ཞག་རྩི་ཡོད་པ་ཅིག་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་བཀའ་གདམས་ལམ་རིམ་པ། ཨ་ནི་བཀའ་གདམས་མན་ངག་པ་ཟེར་ལབ་ན། ད་ང་འདི་བསྒྱུར་དགོས་ཡ་ད་གལ་མི་འདུག་ད་བཀའ་གདམས་མན་ངག་པ་ཟེར་ན་ཨ་ནི་ཧ་ལམ་ཧ་ལམ་སྤོ་རྨོ་ལ་ཞེད་སྣང་སྐུལ་ཡ་དེ་ཆགས་འགྲོ་ཆགས་འགྲོ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ག་ད་འདི་འདྲ་ཡིན་དུས་ང་ཚོ་དེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་ད་བཀའ་གདམས་གཞུང་པ་བའི་འགྲོ་སྟངས་འདི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དགོངས་པ་བཞེས་དགོས་རེད། ཤེས་སོང་ང་། དེ་ནས་ཚུར་དཔེ་ཆ་ཁྲིད་བྱེད་པའི་སྐབས་ཐོག་ལ། དེ་འདྲ་ཅིག་རེད། ད་འདི་དགེ་བཤེས་གླང་རི་ཐང་པ་དེ་ཤར་བ་གླང་ཤར་གཉིས་བྱས་ནས། ད་གང་ལྟར་པོ་ཏོ་བའི་ཕལ་ཆེར་ད་སློབ་མ་ཕལ་ཆེར་ཆགས་ཡོད་རེད་བསམ། པོ་ཏོ་བ་ནས་ཤར་བ་འཆད་ཁ་བ་བྱས་ནས་བཀའ་གདམས་གཞུང་པ་བ་དེ་རེད་འདུག་ག་བྱས་ཙང་དགེ་བཤེས་གླང་རི་ཐང་པ་ཁོ་རང་བཀའ་གདམས་གཞུང་པ་བའི་ད་གང་ལྟར་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཆེན་པོ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ཁོང་གང་ལྟར་གཞུང་འདི་རྦད་དེ་བཏུས་བཏུས་བྱས་ནས་གསུངས་བཞག་པ་ཅིག་ད་འདི་བརྗོད་བྱ་གཉིས་བྱས། ཨ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས། ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་སྐོར་དེ་དང་། ཨ་ནི་དོན་དམ་བྱང་ཆུབ་སེམས་གཞུག་གུ་དེ་བཏུས་བཏུས་བྱས་གསུངས་བཞག་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་རེད་ཤག་ད་བྱས་ན་ངས་འདིར་མ། So the text that we are using is the Eight Verses on Mind Training by Langri Thangpa. Langri Thangpa was a great Kadampa master, a student of Potowa, and from the lineage emerging from Dromtonpa, who was one of the founders of Kadampa lineage, there were three main lineages, one emphasizing the Lamrim approach, one emphasizing the oral instructions approach, one emphasizing the study of the classics approach. And Potowa belongs to that. Potowa was the kind of, you know, the founder of that particular lineage. And author of this text, Langri Thangpa, was a student of Potowa. And although the text itself is very brief, but the subject matter of that text is quite profound, and it's, you know, kind of encompassed in two main practices. One is the cultivation of the conventional bodhicitta, the altruistic intention. The other one is the ultimate bodhicitta, the understanding of emptiness. ཨོ་ཡ། ད་བྱས་ན། བློ་སྦྱོང་ཚིག་བརྒྱད་མ་བཞུགས་སོ་བྱས། བདག་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ། ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ལས་ལྷག་པའི། དོན་མཆོག་སྒྲུབ་པའི་བསམ་པ་ཡིས། རྟག་ཏུ་གཅེས་པར་འཛིན་པར་ཤོག་གང་དུ་སུ་དང་འགྲོགས་པའི་ཚེ། བདག་ཉིད་ཀུན་ལས་དམན་བལྟ་ཞིང་། གཞན་ལ་བསམ་པ་ཐག་པ་ཡིས། མཆོག་ཏུ་གཅེས་པར་འཛིན་པར་ཤོག་སྤྱོད་ལམ་ཀུན་ཏུ་རང་རྒྱུད་ལ། རྟོག་ཅིང་ཉོན་མོངས་སྐྱེས་མ་ཐག་སྡང་ཞེན་མ་རུངས་བྱེད་པས་ན། བཙན་དུག་གདོང་ནས་བཟློག་པར་ཤོག་རང་བཞིན་ངན་པའི་སེམས་ཅན་ནི། སྡིག་སྡུག་དྲག་པོས་ནོན་མཐོང་ཚེ། རིན་ཆེན་གཏེར་དང་འཕྲད་པ་བཞིན། རྙེད་པར་དཀའ་བས་གཅེས་འཛིན་ཤོག་བདག་ལ་གཞན་གྱིས་ཕྲག་དོག་གིས། གཤེ་སྐུར་ལ་སོགས་མི་རིགས་པའི། གྱོང་ཁ་རང་གིས་ལེན་པ་དང་། རྒྱལ་ཁ་གཞན་ལ་འབུལ་བར་ཤོག་གང་ལ་བདག་གིས་ཕན་བཏགས་པ། མ་རེད། གང་ལ་བདག་གིས་ཕན་བཏགས་པའམ། འདི་ཚིག་འདི་ནོར་ཤག་གང་ལ་བདག་གིས་ཕན་བཏགས་པའམ། གི་གུ་བརྒྱབ་འདུག་བ། གི་གུ་ཕར་བསུབ་པ། ཤེས་སོང་། གང་ལ་བདག་གིས་ཕན་བཏགས་པའམ། རེ་བ་ཆེ་བ་གང་ཞིག་གིས། ཤིན་ཏུ་མི་རིགས་གནོད་བྱེད་ན། ཤིན་ཏུ་མི་རིགས་གནོད་བྱེད་ན། ཨ་ནི་བཤེས་གཉེན་དམ་པར་བལྟ་བར་ཤོག་མདོར་ན་དངོས་སམ་བརྒྱུད་པ་ཡིས། ངས་ཁ་ལ་དངོས་དང་ཟེར་ལབ་ཤག་ད་ཁྱད་ཀྱི་མི་འདུག་སྟེ། མདོར་ན་དངོས་སམ་བརྒྱུད་པ་ཡིས། ཕན་བདེ་མ་རྣམས་ཀུན་ལ་འབུལ། མ་ཡི་གནོད་དང་སྡུག་བསྔལ་ཀུན། གསང་བས་བདག་ལ་ལེན་པར་ཤོག་དེ་དག་ཀུན་ཀྱང་ཆོས་བརྒྱད་ཀྱི། རྟོག་པའི་དྲི་མས་མ་སྦགས་ཤིང་། ཆོས་ཀུན་སྒྱུ་མར་ཤེས་པའི། ཞེན་མེད་འཆིང་བ་ལས་གྲོལ་ཤོག་ཅེས་པ་འདི་ནི་དགེ་བཤེས་གླང་རི་ཐང་པ་རྡོ་རྗེ་སེང་གེས་གསུངས་སོ་ཟེར་འགྲིག་གི་འདུག་བྱས་ཟླ་བ་འདི་གི། གཞུང་འདི་སྤྱི་འདི་གི་ད་ཨལ་ཊུ་ཨི་ཛམ་ཅིག་བདག་གཞན་མཉམ་བརྗེ་ལྟར་བློ་སྦྱང་ཡག་ཨ་ནི་ལྷག་པར་དུ་ཡང་ ང་རང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་སེམས་མ་སྙོམས་པ་ཡོང་ཡག་གཙོ་བོ་དེ་ཞེ་སྡང་གི་དབང་གིས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད་བ། ཨེ་ནི་ཅིག་སོ་སོ་མི་ཅིག་སོ་སོ་ཅིག་ག་སོག་རེད་པ་གི་ངན་སྨྲས་བརྗོད་མཁན་གྱི་བཟོ་འདྲ། ལྷག་པར་དུ་ཡང་སོ་སོ་རེ་བ་རྒྱག་ས་ཡུལ་གཅིག་ཕར་ཕན་བཏགས་བྱས་པའི་མི་གཅིག་གིས་སོ་སོ་གནོད་པ་འདྲ་བྱས་མི་འཚམ་པ་འདྲ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ལྷག་པར་དུ་ཡང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་བློ་བརྩེ་བ་སྦྱང་དགོས་རེད་ཟེར་ནས། འོ་ད་དེ་སྤྱོད་འཇུག་གི་བཟོད་པའི་ལེའུ་དེ་ཚོ་ནང་ད་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་བསམ་གཏན་ལེའུའི་ནང་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་རེད། འོ་ད་དེའི་དེ་གསུངས་ཤག་ཨ་ནི་ཡི་གེ་སྤྱོད་ལམ་ཀུན་ཏུ་རང་རྒྱུད་ལ། རྟོག་ཅིང་ཉོན་མོངས་སྐྱེས་མ་ཐག་བདག་གཞན་མ་རུངས་བཙན་དུ་གདོང་ནས་བཟློག་པར་ཤོག་བཙན་དུ་གདོང་ནས་བཟློག་སྟངས་འདི་སྨོན་ལམ་བརྒྱབ་ནས་བཟློག་ཐུབ་ཡ་ཡོད་མ་རེད། དྲག་སྔགས་བགྲངས་ནས་བཟློག་ཐུབ་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་ཞེ་སྡང་སྐྱེ་སའི་ཡུལ་དེ་བཏགས་དོན་བཙལ་ནས། ཨ་ནི་ཨོ་ཁོ་ཅིག་དེ་འདྲའི་གི་པའི་ཆགས་རིན་ཡོད་པ་དང་སྡང་རིན་ཡོད་པ་རུ་ཅིག་ཨ་ནི་ཧ་ལམ་ད་མི་འདུག་བསམ་པ་རུ་ཅིག་འདུག་མང་མང་མང་ཆགས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་ཆགས་སྡང་གི་བློའི་ཤུགས་རུ་མ་ད་ཆགས་འགྲོ་ཡ་རེད། ད་གང་ལྟར་ཨ་ནི་སྤྱིར་ཨ་ནི་བདག་མེད་པའི་ལྟ་བ་དེ་གཙོ་བོ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། བདག་མེད་ཀྱི་རྣམ་གཞག་འཇོག་སྟངས་དང་མི་འདྲ་རེད་དེ། དཔེར་ན་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་ནང་ལ་ཡིན་ནའི་སྟོང་ཉིད་ལྟ་བས་གྲོལ་འགྱུར་གྱི། དགོངས་པ་ལྷག་མ་དེ་དོན་ཡིན་ཟེར་ནས་གསུངས་ཡོང་འདུག་ག་ད་གང་ལྟར་བདག་མེད་པའི་ལྟ་བ་དེ་གཙོ་བོ་གསུངས་ཡོང་འདུག་ག་ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ལྟ་བ་བཙན་དུ་གདོང་ནས་བཟློག་པར་ཤོག་ཟེར་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ད་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་ལ་བརྙས་བཅོས་ཡ་རེད་མ་གཏོགས་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྒོམས་ནས་ཉོན་མོངས་བཟློག་ཡ་ཁག་པོ་ཞིག་རེད། ཕྲན་བུ་ཕྲན་བུ་ད་ཉོན་མོངས་ཅིག་ངར་ཤ་རུ་བྱུང་འགྲོ་ཡ་དེ་ཡོང་མདོག་ཁ་པོ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་བདེན་འཛིན་དང་རང་གཅེས་འཛིན་གཉིས་པོ་དེ་མཉམ་དུ་མཉམ་དུ་ལ་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ག་ང་རང་ཚོ་རང་གཅེས་འཛིན་མ་སྤངས་པའི་གང་ཟག་གི་རྒྱུད་ལ་དེ་གཉིས་མཉམ་དུ་མཉམ་དུ་མཉམ་དུ་རང་གཅེས་འཛིན་རུ་རེད། བདེན་འཛིན་མ་སྤངས་པའི་གང་ཟག་གི་རྒྱུད་ལ་ཡང་རང་གཅེས་འཛིན་དང་དེ་གཉིས་པོ་དེ་དཔེ་དཔུང་རྡང་རུ་འབྲེལ་འབྲེལ་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ག་དེ་འདྲའི་གི་ཕྲན་བུ་ཕྲན་བུ་ཕན་གྱི་རེད་མ་གཏོགས། འོ་ད་ཉོན་མོངས་པའི་གདོང་ནས་བཟློག་ཡ་དེ་བདག་མེད་པའི་ལྟ་བ་ཁོ་རང་རེད་ཤག་ད་དེའི་འཁོར་ལ་ཡ་ཨེ་ནི་མི་རྟག་པ། བདག་མེད་ད་དེ་ད་ངས་རང་ད་མི་རྟག་སྡུག་བསྔལ་སྟོང་བདག་མེད་བཞི་ཟེར་གསུངས་བཞག་པ། ད་དེ་སྔོན་ལ་མི་རྟག་པ་བསམ་བློ་བཏང་ཡ། རགས་པའི་མི་རྟག་པ་བསམ་བློ་བཏང་ཡ། དེ་ནས་ཕྲ་བའི་མི་རྟག་པ་བསམ་བློ་བཏང་ཡ། དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་མར་འགྲོ་བསྡད་ཡ་དེ་ད་རེད་ཤག་ད་དེ་ནས་དེའི་གཤམ་དེ། ཆོས་ཀུན་སྒྱུ་མར་ཤེས་པའི་བློས་ཟེར་ཡ་དེ། སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ཟེར་ཡ་དེ་སྣང་ཡང་མི་བདེན་པ་དེ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སྣང་ཡང་མི་བདེན་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ང་རང་ཚོ་ལ་ཡ། ནང་གི་མྱོང་བ་ཡིན་ནའི་རེད། ཕྱིའི་དཔེར་ན་ད་སྣང་བ་ཡིན་ནའི་རེད། དེ་ཡིན་དེ་དོན་གྱི་ངོས་ནས་ཡོད་པ་ཅིག་བསྙོན་མེད་དུ་ཤར་ཡོང་གི་འདུག་ག་རེད་བ། ད་ག་རེ་ང་ཚོ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་རེད་ལབ་ན། མི་བདེན་པ་དེ་ད་རིགས་པས་དཔྱད་པ་བྱས་ནས་ད་ངེས་པ་འདྲེན་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་དེ་མི་བདེན་པ་དེ་ད་གང་ཟག་ལྟ་བུ་ཆ་བཞག་ན་རྣམ་བདུན་གྱི་རིགས་པ། རྣམ་ངེས་རིགས་པ་དེ་འདྲ་གི་ཐོག་ནས་ད་དཔྱད་ཡ། ཨེ་ནི་ཕུང་སོགས་རེད། ད་ག་རང་འགྲོ་གི་རེད། ད་དེ་ནས་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་བརྟེན་ནས་བཏགས་ཙམ་ཟེར་ཡ་དེ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་རྩ་བ་ཤེས་རབ་ནང་ལ་ཡ་ཨེ་ནི་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་དོན་གསུངས་ཡོང་དུས། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་པར་འབྱུང་བ་གང་། དེ་ནི་སྟོང་པ་ཉིད་དུ་བཤད། དེ་ནི་བརྟེན་ནས་བཏགས་པ་སྟེ། དེ་ཉིད་དབུ་མའི་ལམ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ད་གསུངས་བཞག་ད་དེ་རེད་འདུག་ག་བརྟེན་ནས་བཏགས་ཙམ་ཅིག་མ་གཏོགས། ད་འདི་བརྟེན་ནས་བཏགས་ཙམ་ཡིན་པ་ཅིག་དཔེར་ན་ཟུར་དུ་གྲུབ་ཡ་ཡོད་མ་རེད། དོན་གྱི་ངོས་ནས་ཡོད་པ་གཏན་ནས་མེད་པ་ཅིག་གི་དམིགས་གཏད་རྩ་བ་ནས་ཕར་བཤིག་ཐུབ་ན། ཕན་གནོད་དངོས་སུ་འབྲེལ་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ད་ཁྱད་མཚར་ཕན་གནོད་འབྲེལ་ཡ་ཅིག་ནི་འདུག་ཨ་ནི་དོན་གྱི་ངོས་ནས་ནི་གཏན་ནས་མི་འདུག་བསམ་ཡོང་དུས་ཨ་ནི་འོས་མེད་ཀྱི་མིང་བརྡ་བཞག་ཙམ་ཡིན་པ་ཅིག་ཨ་ནི་བློ་ལ་ཡ་ག་ལེ་ག་ལེ་སླེབས་ཡོང་གི་འདུག་ག་ས་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ལྟ་བ་དེ་འདྲའི་གི་མིང་བརྡ་བཞག་ཙམ་ཅིག་གིས་ཨ་ནི་གོ་བ་རུ་ཅིག་སླེབས་ཡོང་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་སྣང་ཡང་མི་བདེན་པ་དང་ཨ་ནི་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ཟེར་ཡག་གི་ད་ག་ཟེར་རེད། བོད་ཀྱི་ཉམས་ལེན་འདི་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་དེ་ལ་ཡ་སྔོན་ལ་དགག་བྱ་འགོག་པའི་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་སྟོང་ཉིད་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་ད་རིགས་པ། དགག་བྱ་འགོག་པའི་ད་རིགས་པ་དེ་ཡི་དེ་གི་སྔོན་ལ་དགག་བྱ་སྔོན་ལ་རགས་པ་བཀག་དེ་ནས་ཕྲ་བ་བཀག་དེ་ནས་ཤིན་ཏུ་ཕྲ་བ་བཀག་ཁེགས་ཡག་ཅིག་ད་འདུག་སེ་བྱེད་ཀྱི་རེད། རེད་བ། སོ་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་འཆར་ལུགས་ལས་རགས་པ་གཅིག་དེ་ལས་ཕྲ་བ་གཅིག་ད་ཤིན་ཏུ་ཕྲ་བ་གཅིག་ཕལ་ཆེར་ཡོང་ས་རེད། རྟེན་འབྱུང་ཟེར་ཡ་དེ་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཀྱི་རྟེན་འབྱུང་ཟེར་ལབ་ན་རགས་པ། དེ་ནས་ནི་ཆ་ཤས་ལ་བརྟེན་ནས་བཏགས་པའི་རྟེན་འབྱུང་ཟེར་ལབ་ན་དེ་ལས་ལྟ་བ་ཕྲ། དེ་ནས་མིང་རྐྱང་བཏགས་ཡོད་ཙམ་གྱི་བརྟེན་ནས་བཏགས་ཙམ་གྱི་རྟེན་འབྱུང་ཟེར་ལབ་ཡོང་དུས་ནི་རྟེན་འབྱུང་ཕྲ་མོའི་སྒང་ལ་ཕྱིན་པ་རེད། འོ་དེ་འདྲ་གི་ད་ཁྱི་དེ་ག་ད་གཞུང་ནས་དེ་གསུངས་བཞག་ལ་ང་ཚོ་བློ་ལ་འཆར་སྟངས་དེ་དེ་ཡོད་རེད། ལྟ་བ་དེ་དེ་དཔེ་ཆ་ལྟ་སུ་བལྟས་ན་མ་གཏོགས་ཤེས་ཀྱི་མ་རེད། ང་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད། ཞེན་མེད་འཆིང་བ་ལས་གྲོལ་ཤོག་འོ་ད་དེ་གྲུབ་སོང་། So we just read the text. In the main part of the text, the key practice that is being presented is the cultivation of altruistic intention, as we discussed. And so, you know, up to the eighth verse, all of these really relate to the conventional bodhicitta practice. And within that, there is also an emphasis on dealing with afflictive emotions that generally undermine our, you know, intention as well as our attitude and our experience and action. For example, in the third verse, and a lot of them have to do with learning how to deal with reactivity of our negative emotions, particularly anger and also hatred. It talks about how, for example, when we face disappointments, particularly from people that we have placed great hopes in, and we particularly feel hurt when we are ill-treated by someone that we have placed so much hope in. And then when you see such situations, we should view them as our spiritual teachers. And this is very much echoing the teachings that Shantideva presents in the sixth chapter of Guide to the Bodhisattva's Way of Life, the chapter on patience, and more extensive presentations of those kind of practices are there. And then in the third verse, we read, it says, "In all my actions, may I watch my mind. As soon as disturbing emotions arise, may I forcefully stop them at once, so they will not hurt both myself and others." So when we talk about, you know, kind of instantly stopping them, you know, this is not something that can be achieved through making a prayer or aspiration or just saying a mantra. It's only by really undercutting the very basis for the arising of these strong reactive negative emotions. And that is done by reflections on emptiness, you know, decreasing our, you know, tendency to grasp and objectifying the other and so on, which then give rise to strong reactive emotions on our part. Again, we are back to, you know, the importance of teaching on emptiness. Once we are able to recognize the groundlessness of grasping, then, you know, it also kind of reduces the intensity of that kind of attachment and afflictions. Yes, bodhicitta practice may be able to help, but bodhicitta practices can go only so far to kind of, you know, slow down the intensity, decrease the intensity, but it is only by cultivating the wisdom of emptiness that one will be really able to completely eradicate that kind of tendency and counter it. So that's for, once again, the importance of teaching on emptiness. Then in the And then also, I think, the other day in Rochester, you see, when I met, I said, the nuns in that nunnery. So I mentioned that, you see, when negative emotion, destructive emotion, you see, develop, mainly, you see, towards human brothers, sisters. When that is developed, then the thing, you see, including your enemy, appears as something independent. But reality, just the creature of God. God. So ultimate sort of nature of your enemy also, there's some kind of, say, some gene of God, like our Father. So thinking that line, appears something, the enemy is own something independent. But the reality is just one small piece of God's creation. And that, and also you see, when you remember image of God, when you develop anger towards your enemy, then think that also image of God, God's creation. It's the same source from Creator. You see, these, although you see different sort of, see, the meaning. Meaning. But I think the system is more or less, I think we can use that. Once a nun asked me whether the ཅིག་ཆགས་སྡང་རུ་སྐྱེ་དུས་ཙ་ནས་ཨ་ནི་ག་འདྲ་བསམ་སྟངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ནས་བཤད་སོང་། ངས་དེ་ལབ་ཡིན། So this was in response to a question asked by one of the resident sisters who were based at this nunnery about how to deal with when your strong emotions like anger arises in you. Like that. So in the final verse, which is about the practice of emptiness, we read a reference to, "May I see all things as illusions." And this is really referring to the kind of perspective that will arise in the aftermath of having meditated upon emptiness and contemplated on emptiness. Because when we talk about illusion-like character of phenomena, it presupposes some understanding of some kind of a disparity between the way things appear to us and where things really are. And that's where the illusion-like quality comes in. But in order to have that kind of wisdom of illusion-like perspective, first you have to have the cultivation of the wisdom of emptiness, which is to really negate objectification and inherent existence of objects. And depending upon the subtlety of your own understanding, there will be degrees of subtlety in the illusion-like perspective that you will have. The more you are able to negate the, you know, kind of inherent existence of object, the more profound your perception of illusion-like character of phenomena will be. And here, for example, you know, even, and this kind of understanding of emptiness needs to be cultivated on the basis of inquiry and analysis. For example, in Nagarjuna's fundamental verses on the middle way, he presents what is called the fivefold analysis of the nature of person. And Chandrakirti adds two more. There's a sevenfold analysis of the nature of person. And then there are many different, you know, presentations, reasoning like this. But all of which, the most important one is the reasoning of dependent origination, which is presented by Nagarjuna, where Nagarjuna talks about all phenomena as being just mere dependence. And for example, when we, you know, search for the true reference of the term and try to see the objective reality, we do not find anything. But at the same time, we do know from our own personal experience, things do exist because there are effects, there are benefits, there are harms, there are helps, and so on. So then how do we account for that reality of that level of existence? And it is only by understanding the teaching on dependent origination that we will come to recognize. And therefore, the ultimate understanding of emptiness has to be where emptiness is understood in terms of dependent origination, where emptiness and dependent origination becomes an equation. And this is what Nagarjuna points out in the fundamental wisdom on the middle way, where he says that རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བ་དེ་སྟོང་པ་ཉིད། Whatever is dependently originated, that has been described to be empty. And དེ་ནི་བརྟེན་ནས་བཏགས་པ་སྟེ་དེ་ཉིད་དབུ་མའི་ལམ་ཡིན། That is dependently designated, and this is the true middle way. So there in that verse, Nagarjuna equates the true meaning of emptiness with the dependent origination, so that the understanding of emptiness takes the form of dependent origination. ད་that is ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོག་ནམ་རྒྱུན་བཏོན་བསྡད་ཡག་གི་གཟུགས་སྟོང་པའོ། སྟོང་པ་ཉིད་གཟུགས་སོ། གཟུགས་ལས་སྟོང་པ་ཉིད་གཞན་མ་ཡིན། སྟོང་པ་ཉིད་ལས་གཟུགས་གཞན་མ་ཡིན་ཟེར་ད་འདི་གང་ལས་ཡིན་དགོས་རེད། So this is in fact the meaning of this statement in Heart Sutra that all Mahayana Buddhists recite regularly, that form is emptiness, emptiness is form, there is no emptiness other than form, and there is no form other than emptiness, the fourfold presentation of emptiness. བཞུགས་གནས་རང་ལས་བཞུགས་རོགས་གནང་།